ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududriz FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hulyo 24, tuiga 2024. Sa gihapon, hindi mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco, hover kag karon sa madalakuan kag mga nagapangunang mga balita. Miagaw Mayor Richard Garin, ginmanduan na nga tapuson gilayon ang damage sa seawall. Ini kasunod na mga biyan sa paghampak sa mamaskog siniyang balod. Sa area karon nga kung saan ining seawall ongoing pa iya ang construction. Sa dugang pa nga mga balita pa ang ining Philippine Statistics Authority Regional Office 6 pabor sa tingin paig ni President Bongbong Marcos nga nagtaas kunong estado sa ekonomiya sa pungsod. Ginapatag sa ahensya kung nga hindi mabatyagan sa mga ordinaryo nga pumuluyo ining ginapayag nga economic growth. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, mga opisyal nga naangot sa anomalya sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative, dako ang posibilidad nga pasakaan sa kaso. Kag Iloilo City Council nagpasar sa resolusyon nga naga-commend sa kay Police Colonel Joris T. Coronica. Muni matalakuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Sa mga kabombo naton, panayin lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para iya karon sa Swerte sa Palengke 2024 promo sa Bombo Radio kag Star FM. 7 million na pesos sa nationwide kasyahan in total prizes ang magaulan subong tigululan sa panibago sining pa-promo sa Bombo Radio kag Star FM. Yari ang mga produkto nga dapat sinin ninyo tipunon gamiton bilang proof of purchase. Dr. Wong's Whitfield's Ointment Dobling Proteksyon sa Dr. Wong's Whitfield's Ointment 1 empty box in any size or variant. Sarang na nga mangin proof of purchase. Jim's Coffee Mix My Plus ka sa Life 1 empty sachet and any size or variant. Sarang nga mangin proof of purchase. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Sa aton sinima ka bombo, isa ka kupon sa tagsa ka 500 pesos kapag bakal or pagprenda sa item, may ara ka na sang sarang magamit bilang proof of purchase. Sa mga kabombo nato, nahulog lang kamo sa aton sining mga designated drop-box centers diri iya sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Sa probinsya sa Iloilo, bantayan na kung diin nga mga drop-box centers ini kay aton inaipatpat sa dili lamang madugay. Ang detalye kay iban pa nga mga impormasyon tutukan ta sa pagpanumbalik sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-24 sa buwan ng Hulyo taong 2024. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon na bagyong Karina lalo pang lumakas habang inaasahang tatama sa Taiwan. Ang Japan Meteorological Agency itinuturing na ito bilang super typhoon. 4 na katao naman patay sa pagguho ng lupa doon yan sa Mayagoncillo sa lalawigan ng Batangas dahil yan sa patuloy na pag-ulan. Mahigit 300 pasahero naman stranded sa mga pantalan sa bahagi ng Luzon. Sa gitna pa rin ang pananalasa ng bagyong Karina at habagat ayon sa Philippine Coast Guard. Habang 16 na flights naman ang kansilado ngayong araw dahil pa rin sa sama ng panahon. Ang dollar-peso trading naman at monetary operations sinuspindi na rin ngayong araw ng Miyerkules ng Bangko Sentral ng Pilipinas kasunod ng suspensyon ng pasok sa government offices dahil sa bagyo. Samantala, 2 malalaking dam sa Luzon nakatakdang magpakawala ng tubig. Ang mga pagbaha posibleng madagdagan pa dahil nga sa naturang hakbangin na ibinabala ng mga otoridad. International news naman, mga eskwelahan at financial markets sa Taiwan isinara dahil yan sa bagyong Gimi na international name po yan ng bagyong Karina. At sa ating Paris Olympics update, ito mga kabombo, yung mga Pinoy athletes dumating na sa Paris Olympic Village, kaugnay pa rin ng nalalapit na pagbubukas ng biggest show on earth. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon mga kabombo, Bombo Weather Update. inaasahan pa rin ang matinding epekto ng bagyong Karina, hindi man direktang dala ng naturang sama ng panahon, pinaigting pa rin nito ang hanging habagat na siya namang nakakaapekto sa malaking parte ng ating bansa. Huling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 345 kilometro sa hilagang silangan ng Itbayat sa lalawigan ng Batanes. Kumikilos ang bagyo ng pahilaga-hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Ang taglay nitong bilis o ang taglay nitong lakas ay nasa 165 kilometers per hour at ang kanyang gustiness ay nasa 205 kilometers per hour. Pero sa data ng Japan Meteorological Agency, itinuturing na ito bilang isang super typhoon. Sa kasalukuyan, ang nakataas na tropical cyclone wind signal number 2 ay nasa area ng Batanes, habang ang signal number 1 naman ay umiiral sa Babuyan Islands at northern portion ng mainland Cagayan, kabilang na mga lugar ng Claveria, Santa Praxedes, Sanchez Mira, Pamplona, Abulog, Ballesteros, Apari, Camalanyugan, Bugay at Santa Teresita, maging ang Santa Ana at Gonzaga. At maging ang northern portion ng Ilocos Norte na kinabibilangan ng Burgos, Bangi, Pagudpod, Dumanleg at yung Adams ay nasa ilalim din ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Samantala naman, nananatiling nakataas pa rin ang red rainfall warning sa 5 probinsya nitong umaga ng Miyerkules sa gitna ng patuloy pa ring mga pag-ulan dulot ng habagat na pinaigting pa nga ng bagyong Karina na nagdudulot naman ng malawakang mga pagbaha. Kabilang dito ang mga lalawigan ng Rizal, Bataan, Pampanga, Bulacan at Metro Manila, kung saan may banta na matinding pagbaha lalo na sa mga flood-prone areas. Nakataas naman ang yellow warning sa may Laguna, Batangas, Tarlac at Quezon Province, partikular na sa may General Nakar, Infanta Real, Maoban at sa may Sampaloc,
kung saan may associated hazard po ng pagbaha sa flood-prone areas. Nakasailalim naman sa orange warning ang lalawigan ng Cavite at Zambales, kung saan nagbabandya pa rin naman ang pagbaha doon. Samantala, nakakaapekto naman ang mahina hanggang sa katamtaman na may pabugso-bugsong malalakas na pag-ulan sa may Nueva Ecija at Quezon. Partikular na sa may Candelaria, Dolores, San Antonio, Sariaya, sa may Chaong at gayon din sa may Tayabas, Lukban, Lucena, Pagbilao, Agdangan, gayon din sa may Alabat at Timonan, Buenavista, Bordeos, Kaluwag, Katanuan, General Luna, Ginayangan, Gumaka, Humalig, gayon din sa iba pang mga lugar sa natura pong probinsya. Samantala naman, inaasan po yan na magtutuloy-tuloy pa sa loob ng 3 oras. Kaugnay nito ay inaabisuhan naman po ang publiko at iba pang mga concerned disaster risk reduction and management offices na i-monitor pa rin ang lagay ng panahon. Sa malungkot na balita mga kabombo, yung bilang ng mga nasawi ay nadagdagan pa. Binawian ng buhay ang 4 katao, kabilang na po ang isang buntis sa nangyaring pagguho ng lupa dyan sa may Agoncillo sa lalawigan ng Batangas. Dahil pa rin yan sa patuloy ng mga pag-ulang nararanasan ng probinsya at mga karatig na lugar. Ayon nga sa lokal na pamahalaan ng Agoncillo, nitong araw ng Miyerkules nangyari yan at ito ay naitala yung landslide sa may Silo at Manalaw dyan sa Subic, Ilaya. Iniulat nga ng lokal na pamahalaan na isang ginang na 6 na buwan na nagdadalang tao ang kabilang doon sa mga binawian ng buhay. Sa ngayon ay patuloy pa rin na nakakaranas ang naturang probinsya ng mga pag-ulan dahil sa habagat na pinaigting ng bagyong Karina. Samantala, nasa kabuang 354 namang pasahero, truck drivers at cargo helpers ang stranded sa mga pantalan doon sa Luzon nitong umaga ng Miyerkules. Sa gitna na rin ang pananalasa ng bagyong Karina at sinamahan pa ng habagat. Ayon nga sa Philippine Coast Guard, may 31 ding mga barko, isang motorbangka at 34 na rolling cargos ang stranded habang 8 vessels at isang motorbangka naman ang namalagi muna sa may Southern Tagalog at Bicol region dahil nga sa pananalasa ng bagyong Karina. Mula sa 354 na katao na stranded, 209 dito ay naroon sa mga pantalan sa Southern Tagalog at 145 naman sa pantalan sa Bicol. Samantala, patuloy naman ang ginagawa ding evacuation efforts ng Philippine Coast Guard para yan sa mga residenteng na-stranded dahil sa mga pagbaha sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Sa dagdag pang balita, kansilado ang ilang international at domestic flights dahil sa masamang lagay ng panahon. Anya sa Manila International Airport Authority, kabilang sa mga hindi natuloy na biyahe ang mga sumusunod. Ito yung international flight mga kabombo, yung biyaheng Taipei to Manila and going back doon sa Taipei. Habang dito naman sa mga domestic flights, Manila, San Jose, Manila, kansilado po ang mga biyahe dyan. Maging ang Manila-Naga Manila flights ay kansilado rin at ang Manila-Masbate, Manila. Yung Siargao-Manila flight ay naapektuhan din ng naturang sama ng panahon. Maliban nga sa mga binabanggit natin, meron pang na-divert na flight nang ito ay mula sa Vietnam patungo naman ng Ninoy Aquino International Airport pero inilapag na lamang dyan sa Clark International Airport dahil nga sa masama pa rin ang lagay ng panahon dito sa Metro Manila. Pinapayuhan ang mga apektadong pasahero na makipag-ugnayan sa mga airline companies para naman sa rebooking o kaya refund ng kanilang tickets at yan ay kaugnay pa rin ng issue ng pagproseso ng mga tickets upang matuloy pa rin ang kanilang biyahe sa mga susunod na araw. Bombo International News. Kinailangan nang ipatigil ang operasyon ng mga merkado doon sa Taiwan dahil yan sa banta ng bagyong Gemi na international name ng Karina. Ipinatigil na rin ang pasok ng mga manggagawa doon, maging ang mga empleyado, kasabay na rin ang malalakas na pag-ulan at paghangin sa lugar.
Maalalang una na rin kinansila ng naturang bansa o ng naturang island territory ang taunang Han Kwang War Games upang bigyang daan ang paghahanda sa inaasahang pagbayo pa ng naturang bagyo. Sa capital naman na Taipei at mga kalapit pa na mga syudad na New Taipei at gayon sa Keelung at Taiyuan, sisinara na rin ang mga eskwelahan at financial market dahil sa banta ng naturang bagyo. Kasabay nito ay sinabi nga Bombo Ever at mga kabombo, mga ka-Star Nation na standby na ang mahigit 1,000 ng mga rubber boats para yan sa posibleng pagbaha sa malaking bahagi ng Taiwan. Bunsod pa rin ang malalakas na pag-ulang dulot ng naturang sama ng panahon. Naghanda na rin ang naturang estado ng mga emergency food at kasama yung tubig at mga communication equipments na kinakailangan. Ayon kay Taiwan Defense Ministry spokesperson Sun Lifang, tiyak naman na mararamdaman ang impact o kaya epekto ng naturang bagyo, kaya kinakailangan na maghanda ng air at naval assets para sa anumang posibleng mangyari. Inaasahang tutumbukin ng bagyong Gemi ang area ng Taiwan. Kasunod yan ang paglabas sa Philippine Area of Responsibility ng naturang bagyo. Sa iba pa nating mga balita, sinuspindi na rin ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang peso-dollar trading at ang monetary operations. Yan ay para sa araw na ito ng Miyerkules, kasunod po ng suspensyon ng mga pasok sa mga tanggapan ng gobyerno dahil na rin sa pag-iral ng bagyo at malawakang pagbaha na nararanasan ngayon dito sa ating bansa. Ilang mga serbisyo naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay mananatili ang operasyon. Ang bultuhang cash deposits, kabilang na ang coin at yung mga pagproseso ng mga unfit, unmatched na mga banknotes o kaya salaping papel at polymer na marumi na o kaya may mancha, pati na yung pagkakalukot-lukot ay tatanggapin mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon lamang. Ang malaking cash withdrawals ay maaari namang maiproseso mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon lamang sa may security plant complex. Mananatili namang operational ang Philippine Payment and Settlement System at yan ay mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5:45 ng hapon. Dito pa rin yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, kuha pa tayo ng mga pag-uulat sa paglilibot ng ating news team, mga kabombo, mga ka-Star Nation. May mga area pa rin na nananatiling baha at katunayan ngayon po ay bumubuhos na naman ang malakas na ulan. Yung mga homeowners sa Makati City at mga karating po na lugar ay sinasamantala na pagka humihinto yung ulan ay puspusan naman yung kanilang paglilinis dyan sa mga binahang lugar at ilang mga sasakyan nalubog din sa tubig baha. Alamin natin ang mga karagdagang report sa paglilibot ng ating news team, si Bombo Genesis Racho. Bombo Ever, Bombo Dennis, kanya-kanya nagang linis ang mga homeowners sa ilang mga barangay dito sa Makati City. Kasunod pa rin yan ng tuluyang pagpasok ng tubig baha sa mga kabahayan ngayong araw na ito. Maliban kasi sa tubig baha, Bombo Dennis, Bombo Ever, pumasok na rin sa mga kabahayan ang tambak ng mga basura na nanggagaling sa mga lansangan, habang ang iba naman ay nagmula pa sa mga kanal. Pasintabi po sa mga nakikinig at mga nanonood sa atin ngayon na sa kabilaang gilid ito ng kakalsadahan. Marami sa mga residente ng Makati City ang patuloy ding nagwawalis, Bombo Dennis, at nagpupulot ng mga basura, habang ang iba ay kinakailangan na ring manual na tanggalin ng tubig na pumapasok sa kanilang mga bahay. Gamit po dito, Bombo Dennis, ang mga timba o mga balde. Isa sa mga nadatnan ng news team ng Bombo Radio Philippines ay itong si Aling Lisa na nagtatanggal ng tubig mula sa ground floor ng isang malaking building sa gilid ito ng Hill Puyat Avenue, bahagi ng Makati City. Manual ito na ginagamit, Bombo Dennis, gamit lamang ang gamit lamang ang balde. Sa naturang building, may 3 mga sasakyan ang nakaparada sa loob ng parking area. Ito'y nasa ground floor at ilang mga motorsiklo rin ang naroon.
Dahil sa nalubog ang ground floor, lubog din ang mga naturang sasakyan at hindi na makita kahit ang bubungang bahagi ng mga naturang sasakyan. Ang iba daw dito, kwento nitong may-ari Bombo Dennis, ay mga sports utility vehicle na ilang araw na rin na naroon pa rin sa ground floor. Pakinggan natin ang bahagi ng interview ng Bombo Radio Philippines News Team kay Aling Lisa. Ang tubig mga alas 5. Nagtawag kami dito ng mga tauhan para yung nagre-renta dito makukuha nila yung mga sasakyan sa ilalim. Ay hanggang ngayon di nakukuha yung sasakyan kasi biglang bumuhos yung tubig doon papuntang baba. Hanggang ngayon apat na sasakyan, 3 motor ang nandoon sa ilalim na natanggong. Hanggang ngayon di pa rin natutuha. Ito, resulta sa tubig, lampas tao. Yun po ang naano namin dito, pati basura galing kasada dito pumapasok kasi dito ang tubig na ang malakas na bumaba. Kaya umabot ng ganun kataas ang tubig namin dito. Sa mga residential area Bombo Dennis, Bombo Ever, dito pa rin sa Makati City na tinungo ng Bombo Radio Philippines News Team, abala rin sa paglilinis ang isa sa mga natatnan natin si Aling Lucy dahil sa maliban sa pinasok na rin ng tubig baha, ang kanyang bahay ay sunod-sunod din na naanod at pumapasok itong kumpol ng iba't iba mga basura hanggang sa nagkalat na at sumasadsad ang mga naturang basura sa mga tarangkahan o itong tarangkahan ng kanyang bahay na siya namang nililinis ng nadatnan nating ginang. Ayon sa ginang, kailangan nang ipunin lahat ng mga basura na nagkalat at sumadsad doon sa kanyang tarangkahan habang mayroon pang tubig dahil mas mahihirapan daw sila maglinis kapag wala na ang tubig dahil didikit na yung mga basura, lalo yung mga papel sa sahig. Sanay na rin anya sila dahil sa malimit ng ganito ang kanilang ginagawa sa tuwing may mga pagbaha dito sa lungsod ng Makati. Pakinggan din natin ang naging bahagi ng interview o panayam ng Bombo Radio Philippines News Team kay Aling Lisa, Bombo Dennis. Biliniso ninyo na isa ngayon? Ay, pag nung humupa ang tubig, siyempre, sasabay namin ng walis. Sasabay namin ng walis, so ipunin. Hindi man may iwasan yung pagka ganyan bumabaha, talagang aano rin yung mga basura. Basura yun ang mga bahay-bahay, mga basurahan, mga natumba. O diyan, inamid na. Inabot na po ba ang bahay ninyo, Nay? Pumasok kasi pag napupuno na ilog, siyempre wala nang tatakbo ng tubig. Siyempre dito na yan. Anong oras pa po kayo naglilinis? Ay magdamag ba naman ng ulan, walang kahinto-hinto. Oo. Anong oras pa po kayo naglilinis, Nay? Ay ngayong mga 5. Kasi nakumpisa ng tumaas. Inuna muna namin yung taas, yung loob. Nagtas ng mga gamit. Nadatnan din natin Bombo Dennis, Bombo Ever si Mr. Gasi na kagagaling lamang sa kanyang trabaho kagabi at agad na hinarap ang pumapasok na tubig sa kanyang bahay. Dito pa rin yan sa lungsod ng Makati. Ayon sa kanya, ipinadala lamang sa kanya ng kanyang misis ang kinuha niyang larawan o litrato at ilang mga video doon sa mga basura at tubig na pumasok sa kanyang bahay. Kaninang pasado alas 5 ng umaga habang itong si Mr. Gasi ay nasa loob ng kanyang trabaho. At dali-dali na ramang siyang umuwi upang makapaglinis sa kanyang bahay. Pakinggan din natin ang bahagi ng naging interview ng Bombo Radio Philippines News Team kay Mr. Gasi habang siya ay naglilinis sa harapan ng kanyang bahay, Bombo Dennis. Mahirap pag naglinis, mabaha. Mahirap ang maraming masisira na gamit. Oo. Ang gamit na nasira. Yung bahay po ninyo, inabot na po ng tubig baha. May mga gamit po ba kayo na... Mayroon, marami ang gamit na nabasa. Mga yung vacuum ko, yung motor ko, inabot ng bahay. Bombo Dennis, bahagi yan ng ilan sa mga nakapanayam na Bombo Radio Philippines News Team sa paglilibot natin dito sa lungsod ng Makati habang nagpapatuloy pa rin ang malawakang mga pag-ulan simula pa nitong mga nakalipas na araw na nagdulot nga ng malawakang mga pagbaha dito sa Metro Manila at maging sa ilang mga karatig na probinsya. Pero hindi katulad kaninang umaga, Bombo Dennis, unti-unti na rin bumababa ang level ng tubig kahit pa paano sa mga kabahayan na napuntahan natin sa kabila pa rin ng tuloy-tuloy na mga pag-ulan. In fact, may mga
mga ilang residential areas na kaninang alas 6 daw ay inabot ng hanggang tuhod. Yung iba lampas tuhod pa yung level ng tubig, habang kaninang mga alas 10 na ay unti-unti nang humuhupa at unti-unti nang nawawala yung tubig, dumediretso o tumutuloy doon sa mga drainage kanal. Gayunpaman, may ilang mga lansangan pa rin na nanatiling lubog sa tubig baha. Bombo Dennis, Bombo Ever, dulot na rin yan ng stagnant ng tubig habang tuloy-tuloy ang kabi-kabilaang paglilinis ng mga residente rito. Okay, Bombo Genesis, maitunang ko lamang, yung supply ng kuryente, tuloy-tuloy pa rin ba dyan sa mga area na yung nilibot? Sapagkat yung baha ay napakadelikado kung tuloy-tuloy yung supply ng kuryente. Ang kwento kanina sa atin ng mga residential o sa mga residential areas ng mga homeowners, Bombo Dennis, may ilang part ng kanilang bahay na parang separate yung pinanggagalingan o pinagmumulan ng supply ng kuryente. So yung mga second floor, may mga kuryente pa rin. Pero yung mga may ground floor ang bahay, iyon, wala na talagang kuryente. And in fact, itinaas na rin nila yung kanilang mga appliances, Bombo Dennis. May mga nakita tayo kanina na kanya-kanyang taasan ng appliances. Yung iba ay kaninang alas 4 pa raw nagsimulang magtaas ng kanilang mga electrical gadgets at mga appliances at pinatay na rin yung mga breaker ng mga yun, Bombo Dennis. Pero mayroon pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung supply sa ilang mga napuntahan natin ng mga residential areas and even commercial areas, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Genesis. Sa ngayon, habang kayo naglilibot, kumusta ang lagay ng panahon para lamang sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay na nandun sa malalayong lugar? Patuloy pa rin yung mga pag-ulan, Bombo Dennis. Although kaninang mga alas 10, pansamantala o bahagyang tumigil ng kaunti itong pag-ulan. Pero andyan pa rin yung mga pag-ambon, bahagyang mga pag-ambon. Yung malakas na buhos ng ulan, yun yung pansamantalang tumigil. Kanya nga lang, may mga pagkakataon na biglang bubuhos ang pag-ulan. Katulad ngayon sa kasalukuyan, as we speak, Bombo Dennis, ay malakas yung bugso ng pag-ulan. Sinasamahan niya ng malakas na paghangin, kaya lalo pang parang nafe-feel yung o nararamdaman yung lakas ng pag-ulan na ito, Bombo Dennis. Pero para ang good thing dito, or siguro ang medyo magandang maibahagi na rin natin sa mga kababayan natin, may mga pagkakataon din naman na tumitigil o tumitila ito at medyo mahaba-haba, aabot ng mga 30 minutes hanggang 40 minutes to 1 hour. Yun nga lang, kapag natapos yung ganung mga break, ay biglang bubuhos na naman ang ulan. Kanya nga lang, maganda na rin ito kahit papano para somehow mag-subside itong tubig baha sa mga kabahayan, Bombo Dennis. Okay, may window time pala, no? Okay, sige, at patuloy natin tutugayin itong mga development na yan. From your end, Bombo Genesis. Para sa Bombo Network News, Bombo Genesis Ratio. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! At kaugnay pa rin ang mga baha, mga kabombo, agaw pansin naman ang ilang residente dito sa area ng Makati City. Alam niyo kung bakit? Ay sinamantala po nila yung sitwasyon dyan sa baha para makapanghuli ng isda. Sa highway ba naman mismo nang huhuli ng isda? Ito, ginamit pa nila yung lumang plastic na lalagyan ng paninda para makahuli ng kanilang pang-ulam. Nakakuha po ng hito yung ilang mga residente at yan ay may ibang klaseng isda pa na nakuha yung ilan po sa mga nanghuhulit nag-aabang dyan sa bahagi ng Buendia Avenue. Imagine, highway po ito pero nakakahuli sila ng isda. Kwento nga ng residente, iluluto na lamang daw nila ito para may mapagsaluhan naman. Kahit nga binabaha yung kanilang mga bahay ay may pagkain pa rin. Matapos nga makadakip yung dalawang residente ng kanilang nakitang isda, ay gumaya na rin yung iba pang mga residente sa naturang lugar at nakakuha rin naman sila ng kanilang pang-ulam. Nabatid na nagmula ang isdang yan doon sa umapaw na ilog dyan sa may pagitan o yung boundary ng Makati at Pasay, kaya naman naglipa na yung mga isda dyan sa kalsada. At panawagan naman ng mga health officials, lalo na dito sa local health office sa syudad, tiyakin daw na malinis ang anumang kinakain dahil posibleng panggalingan ito ng sakit mula sa naturang mga isda na hindi gaanong malinis ang pagkakahanda. Ang mga lumikas na residente naman ay pagkakalooban ng relief supply, kaya hindi na nila kailangan na manghuli ng isda dyan sa mga kalsada at manatili na lamang doon sa mga pinaglikasan sa kanila. Yung ilan ay nakikipanuluyan sa kanilang mga kamag-anak. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita.
Patuloy na tumataas ang antas ng tubig sa 8 malalaking dam sa Luzon. Yan ay sa gitna ng mga pag-ulan dulot ng habagat at ng bagyong Karina. Base nga sa monitoring dyan sa mga dam, nitong umaga lamang ng Miyerkules ay tumaas sa 177.48 meters patungo sa 178.41 meters ang antas ng tubig sa ilang mga dam at mga pangunahing pinagmumulan ng tubig dito sa Metro Manila, yung area po ng Angat at pati na sa mga karatig na lalawigan. Inaasahan naman na makaka-recover ang Angat Dam ngayong Hulyo at yan ay nataon na peak ng habagat at tropical cyclone season. Samantala, sa iba pang mga dam sa Luzon ay nakitaan din ang pagtaas ng level ng tubig dahil sa patuloy ng mga pag-ulan tulad na lamang ng Ipo Dam dyan sa lalawigan ng Bulacan at ganun din yung La Mesa Dam na nasa Quezon City ay nakitaan din po ng pagtaas ng level. Ang Ambuklao Dam at maging ang Binga Dam ay matatagpuan dyan sa Benguet. Tumaas din po ang water elevation ng mga ito, habang ang San Roque Dam ay meron din pag-angat ang tubig. Matatagpuan naman yan dyan sa lalawigan ng Pangasinan at ilang metro daw yung nadagdag. Ang water level sa Pantabangan Dam sa Nueva Ecija ay bahagyaring umangat ang level po nito. Gayon din sa Magat Dam sa bahagi ng Isabela na nakitaan naman ang pag-akyat ang level ng tubig sa mga nakalipas na oras. Sa ngayon, ang antas ng tubig sa lahat ng mga nasabing dam ay nasa below spilling level pa naman at yan ay patuloy na obserbahan hanggang sa mga susunod na oras. Samantala, nakahanda naman ang mga air asset ng Philippine Air Force na umalalay sa mga operasyong isasagawa ng pamahalaan para sa mga biktima ng bagyong Karina. Ayon sa Philippine Air Force, naka-standby alert na ang mga Tactical Operation Wing Northern Luzon na kinabibilangan niyan ng Tactical Operations Group 1, 2 at 3 para sa mga posibleng isasagawang humanitarian assistance and disaster response efforts sa mga sakop na lugar. Ang mga naturang unit naman ayon sa Philippine Air Force ay mayroong mahigpit na koordinasyon sa Office of the Civil Defense para i-monitor ang sitwasyon sa mga lugar at magplano ng mga response effort. Naka-standby na rin ang 505th Search and Rescue Group. Doon po yan sa pagsasagawa ng water search at rescue operations. Ang naturang unit ay mayroon pong sariling mga helicopter na maaaring gamitin sa mga search and rescue operations kasama na ang air ambulance. Maliban dito ay nakahanda rin ang 6 na rapid response team na nakaposisyon sa iba't iba po yung mga lokasyon. Kinabibilangan ito ng Clark, Lawag, Palawan, Davao, Mactan at gayon din sa Zamboanga. Nakahanda rin ang iba pang mga air asset ng Philippine Air Force kasama na ang mga drone para naman yan sa pagsasagawa ng rapid damage assessment at needs analysis para yan sa pakikipagtulungan na rin sa mga lokal na pamahalaan. Ang naturang response ay isinasagawa para matukoy ang lawak ng pinsala para sa mga isasagawang response and relief operations. Sa karagdagan pa nating balita, nakabantay ang Naval Forces Northern Luzon dyan sa sitwasyon ng mga residente sa Northern Luzon area na apektado ng mga pagbaha at pag-ulan na dulot naman ng patuloy na epekto nitong bagyong Karina at habagat. Anya sa Philippine Navy, nakahanda para sa anumang deployment ang Joint Task Force o Task Group 14. Ito yung Task Force Sagip. Ang nasabing task group mga kabombo ay nakahanda na magsagawa ng humanitarian assistance at disaster response sa mga lugar sa Batanes Group of Islands, Babuyan Group of Islands, Northern Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Nakahanda na rin ang search and rescue and response teams na nasa iba't ibang bahagi ng Northern Luzon kasama ng mga kagamitan sa rescue operations, mga deployable inflatable boats, lifesaver at maraming iba pa. Tiniyak din ng Naval Forces
dyan sa naturang area ang regular na pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan para naman makapagsagawa ng operasyon kasama ng relief operations para sa mga biktima ng kalamidad. Patuloy din umano ang patrol operations ng iba't ibang units ng Philippine Navy para naman mabantayan ang kalagayan ng mga residente lalo na sa mga lugar na mababa at itinuturing na mga low-lying areas dyan pa rin sa mga tinukoy na lugar. Samantala, kuha muna tayo ng report. Ang antas po ng tubig doon sa may Marikina River patuloy pa rin na tumataas. Ilang lugar naman sa bansa nalubog pa rin sa baha. Kaugnay niyan, may update report si Bombo Joanna Martinez. Patuloy pa rin nakararanas ng matinding pag-ulan na may kasamang malakas na hangin ng ating bansa dahil pa rin yan sa pananalasa ng bagyong Karina. Dahil dito, abot tuhod na rin ang nararanasan ng ating mga kababayan na tila napipilitan na ring lumusong sa baha upang makarating lamang sa kanilang pupuntahan. Sa inilabas na monitoring ng Pasay City Public Information Office, nananatiling mataas ang baha rito sa Buendia Taft kung kaya't pinapayuhan ng lahat na manatili na lamang sa kanilang mga tahanan kung wala naman daw mahalagang gagawain sa labas. Sa pag-iikot naman ng Bombo Radio Philippines ay dito nabatid nga na ito nga ang level ng bahang sumasalubong sa ilang mga commuter dito sa kanilang pagbaba sa LRT1 Hilpuyat Taft Station. Sa kabilang banda, umabot naman sa third alarm ang water level ng Marikina River. Ayon kay Marikina City Mayor Marcy Chodoro, kasalukuyan daw na tumataas ang antas ng tubig ng Marikina River at gayon din ang sitwasyon sa ilang parte ng kanilang lugar at dahil nga itinaas na ito sa ikatlong alarma, ay hudyat na rin ito ng forced evacuation sa mga residente. At lubos na pinag-iingat natin lalo na yung mga kababayan natin o yung mga may magulang na mayroong mga anak na bata, iwasan nila ngayon na pumunta na malapit sa Marikina River, baka may aksidenteng mangyari. Mabuti na maging maingat talaga. Nag-ano na kami, nag-mobilize kami ng relief sa ngayon na aming piniploy yung ating engineering crew para kung sakaling may mga drainage na kailangan i-declog o kaya para sa ganun yung tubig mas mabilis na bumaba doon sa mga area yun. Samantala, bago pa raw ito ay nagsagawa na rin ang ilan ng preemptive evacuation bago pa man tuluyang lumala ang nasabing baha at upang matiyak ang kanilang mga kaligtasan. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago tayo umusad mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pa nating malalaking balita, muna tayo ng mahalagang panayam sa pagkakataong ito dahil kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Department of Health, si Assistant Secretary Albert Domingo ng Department of Health. Welcome to the program, si Bombo Dennis Hamido po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang araw po sa inyo, Asek. Yes, magandang araw sa lahat, Dennis and Ever. Good afternoon sa ating mga nakikinig at nanonood. Opo, unang-una, Asek, yung nais po naming maitanong sapagkat ngayon ay marami ang napilitang ayaw Manila, napilitan po silang magsilusong doon sa tubig baha. Nais po naming malaman kung itong pagbibigay po ng gamot sa kanila, may mga nababahala kasi baka tamaan sila ng leptospirosis. Ano po ito, kailangan ng reseta, Asek, or pwede po itong mabili sa mga butika o libre ito sa mga health centers? Yes, Dennis, kahit ito man ay libre or binibili, dapat pa rin may reseta. Ang ating pong tinatawag na prophylaxis laban sa sakit na leptospirosis ay isang antibiotic. Hindi ho namin sinasabi yung pangalan para wag ho tayo mag-panic buying at mahalaga ho kasi na tayo ay kumonsulta sa isang doktor or health center. Bakit? Dahil hindi naman ho lahat kailangan bigyan ng pare-parehong dosis. May mga dosis na mas madalas, may mga dosis na kung kayo po ay kunyari sa lugar na matagalan, balita ko yung ibang lugar sa Metro Manila ay ilang araw na nga baha, iba ho yung reseta doon. So mahalaga po sa mga nakikinig na at wag ho nating sasabihin na just because wala tayong sugat na nakikita, ang ating balat basta dumikit ho sa tubig baha, kailangan po nating ikonsulta para sa prophylaxis laban sa leptospirosis. Okay. Asek, itong isa pang concern, yung availability po nitong mga gamot po na ito.
ay sasapat po kaya? Dahil kumbaga, pagka tulad nung panahon ng Bagyong Undoy, pagkatapos ng Bagyong Undoy, halos nagkaubusan po ng ganitong klase po ng gamot. Marami kasi yung naging aware naman yung mga kababayan natin, and that's a positive thing. Kaya lang, medyo kinulang doon po sa ilang area. May mga pagtugon na po ba ang Department of Health hinggil dito? Yes, Dennis, yan ang dahilan kung ba't di natin sinasabi yung pangalan ng gamot, no? Medyo mahirap yung trabaho namin, kasi kailangan namin i-alerto mga tao pero ayaw natin mag-induce ng tinatawag na artificial demand or hoarding. So parang ipaalala ko na rin po, no, sa mga nakikinig na mga pharmacist at pharmacy assistant, maging mahigpit po tayo sa reseta. Huwag tayong basta-basta magbenta at huwag natin pangunahan kasi yung iba naman na nangyayari ay nag-uuwi ng antibiotic. Huwag po ganon. Tayo po ay sapat ang stocks natin basta ho tayo ay sumunod sa reseta ng mga doktor. Kasi nga naman po, hindi lahat ay nangangailangan. Importanteng kumonsulta. Si Bombo Everly, ang akin pong katandem, meron din katanungan na ASEC. Bombo Ever? Yes, ASEC sa ngayon po ay na naka-code white alert na po ito pong mga ospital under the Department of Health. Sa ngayon po ba may natanggap na po kayong mga untoward incident na may kinalaman po dito ngayon sa nararanasan po nating mga pagbaha at nito pong epekto ng bagyo? Yes, Ever, tama po yan, no? Sa lahat ng ating mga Department of Health regional offices, kasama na po ang Ministry of Health, Bangsamoro Autonomous Region. Nationwide po, naka-code white. Ibig sabihin ho noon, para sa ating mga tagapakinig at tagapanood, hindi naman ho ito ay delikado. Ibig sabihin ho, extra alerto ang ating mga Department of Health operatives at sigurado natin na handa tayo sa anuman. Sa tanong po ni Ever na kung ano po mga incidents, so far wala pa naman po tayo nakukuha sa central na report, but this is actually updated. Just to advise po everyone, nakamonitor ho naman yata no, nagkaroon ho na ng NDRRMC briefing kasama ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nandun po si Secretary Teodoro Herbosa, so nakasynchronize po at the highest level ang ating Department of Health sa ating Pangulo. Alright. Sa ngayon po, ASEC, meron na po ba kayong kumbaga updated po na kaso po ng mga dinapuan po nitong sakit po na leptospirosis and meron na rin po bang casualties na naitala? Yes, meron na tayong updated count ng leptospirosis, no. Mula January 1 hanggang July 13, ang total number po ng leptospirosis is 1,258, 1258. Ang ating pong wirabantayan dito ay sabihin natin na pag kinumpara siya sa bilang last year, mas mababa siya actually this year, no. That's the good news. Pero ang importante is laging alerto tayo kahit pa mas konti yung leptospirosis this year kasi alam natin na basta pagka umulan, yan po ang nangyayari na talagang tataas po yan kasi andun yung tubig eh. And when it comes to the trends naman po, nakita rin natin na lately na hindi naman siya tumataas. But again, we are always saying be on alert po at wag ho natin, siguro i-emphasize natin Dennis and Ever, no, yung symptoms kasi ng lepto, hindi lumalabas yan until mga 2 hanggang 30 days after. So, wag ho nating isipin na, ay, okay lang, nakadalawang linggo, walang nangyayari sa akin. Baka ho tamaan kayo nung sakit after 1 month. Importante yung kumonsulta. Dako naman po tayo, ASEC, dito sa issue ng mga pagkain dahil ngayon may mga naglipa na. Siyempre, may mga lugar na talagang binaha. So, meron hubang tagubili ng Department of Health hinggil doon sa mga preparasyon ng pagkain, lalo na doon sa mga kababayan po natin na apektado po ng baha? Yes, Dennis, maraming salamat sa tanong na yan. No? Sa panahon ng mga baha at tag-ulan, mahalaga rin magbantay laban sa mga tinatawag na waterborne diseases. Una sa lahat, yung ating tubig, siguraduhin natin ito ay malinis at potable or naiinom. Kung tayo ho ay may duda sa tubig, pakuluan ho natin ng 2 minuto. Simula pagbula, orasan natin kumukulo, 2 minuto. Tapos pagkatapos ng palamigin, saka po natin na inumin. Sa pagkain naman po, paghanda ng pagkain, para kung sa mga evacuation centers, huwag kong hayaang room temperature yung ating pagkain for more than 1 hour or 2 hours. Dapat nakakain agad siya, mas maganda kung bagong luto para sigurado tayo yung mikrobyo ay hindi nariyan dahil baka magkaroon tayo ng food poisoning.
Okay, one just last point, Sec, may rekomendasyon ng Department of Interior and Local Government na isailalim ang buong Metro Manila sa state of calamity. Pero may epekto daw ito sa ekonomiya kung sakasakali. Pero sa panig po ng Department of Health, kayo po ba, ano ang saloobin hinggil po sa deklarasyon ng state of calamity ng whole Metropolis, Sec? Yeah, siguro paliwanag natin, Dennis, ano ba ibig sabihin ng state of calamity? Sa ating batas kasi sa ating Disaster Risk Reduction Act, pag sinabing state of calamity, mas mabilis pong ma-access ng ating mga local governments ang pinakailangan na resources. Kasi baka kailangan bumili ng dagdag na gamot, kailangan bumili ng dagdag na pagkain. So mahalaga po yan at kami po naman ay para bang nagde-defer. Pag sinabi po ng ating local chief executives, kasi sila yung on the ground na kailangan na nila, we defer to them po. In so far as disease is concerned, iba po kasi yung sinasabing calamity sa sinasabing outbreak. Separate declarations po yan. So kami po ay nakamonitor so far. Okay naman po ang status ng mga public health diseases natin. Sino ba yun sa tagulan? Waterborne diseases, influenza-like illness, yung mga trangkaso, leptospirosis, and dengue thus far. So bantay ho tayo at patuloy. Kami ho naman ay supportive sa recommendation ng DILG kung yan po ang nakikita nila ang pangangailangan ng ating kalungsod Metro Manila. With that, maraming salamat po, Assistant Secretary Domingo, sa mga butil ng impormasyon na inyo pong ibinahagi sa aming mga taga-subaybay. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat. Dennis at Everett sa lahat nakikinig. Good afternoon. Mga kabombo, mga ka-Stardation, nakausap po natin si Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng Department of Health, kaugnay pa rin nito pong mga aksyon ng kanilang ahensya tungkol sa epekto nitong habagat at bagyong Karina na ngayon ay nararanasan sa malaking parte ng ating bansa. Marami pa tayong mga balita. Susunod na. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Suspendido mga kabombo ang pagpapatupad ng expanded number coding ngayong araw ng Miyerkules. Ayon nga sa Metropolitan Manila Development Authority ay kasunod yan ng kanselasyon ng Palasyo Malacanang sa pasok ng mga tanggapan ng gobyerno, pati na ang pasok ng lahat ng antas ng paaralan sa Metro Manila dahil pa rin sa patuloy na mga pag-ulan dulot ng bagyong Karina at habagat. Dahil nga sa malawakan ng mga pagbaha, may ilang kalsada sa mga lokal na pamahalaang saklaw dito sa Metro Manila tulad na lamang ng Makati, Taguig, Mandaluyong at Maynila na hindi na madaanan ng mga sasakyan dahil sa abot tuhod na baha, habang ang iba ay mas mataas pa dyan. Una na ngang inanunsyo ng Presidential Communications Office ang suspensyon ng lahat ng klase sa Metro Manila, gayon din ang pasok sa trabaho sa naturang rehiyon epektibo kaninang alas 5 ng umaga base na rin sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa dagdag pang balita, nakatakdang magpakawala ng tubig ang 2 malalaking dam sa Luzon ngayon pong araw ng Miyerkules dahil pa rin yan sa pabugso-bugsong pagbuhos ng ulan. At yan ay nararanasan dahil naman sa habagat at epekto ng bagyong Karina. Nakakapekto ito dun sa mga watershed areas. Ayon nga kay State Weather at Hydrologist Sonia Serrano, nagsimula ng magpakawala ng tubig ang Ipo Dam sa lalawigan ng Bulacan at maging sa Binga Dam, doon naman sa area ng Benguet. Yan ay kaninang alas 11 ng umaga.
kung saan ay nagpakawala ang Ipo Dam ng 61 cubic meters per second habang ang Binga Dam ay nagpakawala naman ng tubig na 27 cubic meters per second. Ang antas ng tubig mga kabombo dyan sa Ipo Dam ay nasa 0.57 meters, mas mataas mula yan sa normal high water level nito na 101.1 meters sa panahon ng tag-ulan. Samantala, ang level ng tubig doon sa Binga Dam ay tumaas din mga kabombo at yan ay higit pa doon sa normal high water level na kinukonsidera. Ipinaliwanag naman ni Serrano na ang nananatiling minimal na pagpapalabas ng tubig dyan sa mga dam ay hindi masyadong mararamdaman o hindi gaanong makakaapekto sa mabababang lugar, subalit nagbabala pa rin ito sa posibleng pagbaha sa ilang bahagi ng mga nasasaklaw ng naturang mga tinukoy na area. Pinapayuhan din ng mga otoridad ang mga residente na nasa mga low-lying areas na malapit dun sa ilog at Angat River sa naturang area dyan sa Norsagaray, Bulacan na maging handa at maging aktibo ang partisipasyon tungkol doon sa pagmantini ng kanilang sitwasyon at lumikas kung kinakailangan. Mari naman anya na makaapekto ang pagpapakawala ng tubig mula sa Binga Dam sa barangay Ambuklao doon sa Benguet at ganun din sa mga karatig na lugar ay apektado na rin mga kabombo, mga Kastar Nation, dulot pa rin ng epekto ng bagyo at ng hanging habagat. Oras natin sa buong kapuluan ay 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, nasa 576 na pamilya o katumbas naman ng 2,000 mahigit katao ang inilikas sa ilang evacuation centers sa mga probinsya na apektado ng bagyo at ng hanging habagat. Ito naman ang naging ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nailikas ang mga residente mula National Capital Region, Regions 2, ganun din sa may area ng Calabarzon, may Maropa at maging sa Visayas area. Ayon nga sa Office of Civil Defense, nasa 2.8 billion pesos ang standby funds na naka-preposition para naman dito sa mga apektado ng mga pag-ulan at mga pagbahang dala ng kalamidad. Sa puntong ito ng ating pong balitaan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan dyan sa mga lalawigan na apektado rin ng mga pag-ulan at pagbaha. Dako natin ang area po ng Cagayan Valley Region dahil may mga kalsada dyan na apektado ng mga pag-ulan at pagbaha. May pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Isinara ang isang kalsada sa bayan ng Cayapan, Nueva Vizcaya dahil sa landslide na naitala sa lugar. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Acting Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer King Webster Balawing, sinabi niya na dahil sa walang tigil na pag-ulan kaya't bumigay ang lupa sa bahagi ng Cayapa Proper Provincial ROAS sa Oyawin Section. Anya dahil dito ay pansamantala muna nilang isinara ang kalsada habang nagpapatuloy ang clearing operation. Hindi naman umano naging malaki ang problemang dulot nito dahil papunta lamang umano ang daan sa mga baryo at hindi na ito bahagi ng National Highway. Wala naman umanong nasugatan o nasirang ari-arian sa landslide. Yes po, maghapon po hanggang ngayon inuulan ang Nueva Vizcaya. Although karamihan ng experience nating ulan ay light to moderate rains, hindi naman torrential. Pero dahil nga maghapon, magdamag yung ulan, so saturated talaga ang lahat ng ating areas dito sa Nueva Vizcaya. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayana. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon.
Diyan naman tayo sa may area ng Cagayan at yan, partikular na yung Department of Social Welfare and Development dyan sa Region 2, Cagayan Valley Region, na mahagi na ho ng family food packs sa mahigit 100 na pamilyang apektado ng pagbaha dahil pa rin sa bagyong Karina sa naturang probinsya. May balita ang Bombo Radio Tugigaraw. Nakapagbigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 2 ng family food pack sa mga pamilyang naapektuhan ng pagbaha dahil sa mga pag-ulan bunsod ng bagyong Karina dito sa Cagayan. Sinabi ni Mylene Ataban, ng Officer in Charge ng Disaster Relief Management Division, na umabot sa mahigit 69,000 ang halaga ng naipamahagi nilang family food pack sa 174 families na binubuo ng 651 individuals sa mga bayan ng Gonzaga, Peña Blanca, Santa Ana at sa bayan ng Santa Praxedes. Ayon sa kanya, isinailalim sa preemptive evacuation ng mga nasabing pamilya dahil sa pagtaas ng tubig baha sa kanilang mga lugar. Idinagdag pa ni Ataban na patuloy ang kanilang monitoring sa mga apektadong mga lugar para sa karagdagang tulong kung kinakailangan. Sinabi pa niya na nananatili pa rin sa evacuation center sa mga apektadong pamilya sa bayan ng Gonzaga, habang nakauwi na ang nasa lumika sa evacuation center sa mga bayan ng Peña Blanca, Santa Ana at sa bayan ng Santa Praxedes. 93 family food packs po ang naibigay po natin simula kahapon at patuloy po tayong magbibigay hanggang ngayon. Yesterday ay meron po tayong report na additional affected families. At ito po yung nag-overnight sa evacuation center na ngayon po ay i-cater na po ito ng munisipyo ng Gonzaga. At we are in close coordination with them kung ito po ay makakauwi na nitong araw na to or may karagdagan pa. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ruby Awoy Ibay nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 11 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Inirekomenda ng Department of Interior and Local Government kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tuluyang isailalim ang buong Metro Manila sa state of calamity dahil sa walang humpay ng mga pag-ulan na nagdudulot na ng mga pagbaha. Sa ilalim ng state of calamity, nabibigyan ang mga lokal na pamahalaan ng access sa mga karagdagang pondo para naman sa pagtugon sa kalamidad. Kasama na rito ang paglatag ng price freeze para sa mga basic goods. Kaninang umaga mga kabombo, una na rin pinangunahan ni Pangulong Marcos ang isang situation briefing na dinaluhan ng mga member agencies ng National Disaster Risk Reduction and Management Council dyan sa headquarters ng Konseho sa Camp Emilio Aguinaldo, Quezon City. Dito ay pininisinta ng mga ahensya ang kanilang official data ukol naman sa epekto ng bagyong Karina at habagat. Kabilang dito ang Department of Social Welfare and Development, Department of Transportation at Department of Interior and Local Government at iba pang mga tanggapan. Ayon nga kay Interior Secretary Benhar Abalos Jr., naglabas na rin ito ng mga direktiba doon sa mga lokal na pamahalaan. Yan ay upang mabantayan ang mga sitwasyon sa ground level at tulungan yung mga nasa evacuation centers at iba pang nangangailangan. Sa iba pa nating mga balita, yan sa Central Visayas, ang pulisya sa naturang rehiyon nakakumpiska raw ng 2.4 na bilyon na halaga ng ilegal na droga at nakaaresto ng halos 17,000 individual mula nang maupo si Pangulong Marcos at nasa 99% yung conviction rate doon sa mga kaso na kanilang naihain. At kaugnay niyan, may balita ang Star FM Cebu. Ibinida ngayon ng Police Regional Office 7 na simula nang maupo sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022, nakumpiska nila ang nasa 2.4 billion pesos na halaga ng iligal na droga at naresto ang halos 17,000 individual sa buong Central Visayas. Inihayag ni Police Regional Office 7 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare na nangangahulugan lamang umano itong highly analytical at agresibo ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga. Sinabi pa ni Pilare na sa mga naaresto, 99% ang nahatulang guilty at karamihan ay inamin ang kanilang mga kasalanan na nangangahulugan lamang umanong may nakukuha talagang ebidensya at lehitimo ang kanilang operasyon.
Nagpapawalang bisa lang din umano ito sa mga naunang alegasyon na ang mga operasyon ng pulisya ay hindi naaayon sa batas. Samantala, sinabi pa ni Pilare na sa 3,003 na barangay sa rehiyon, nasa 71% na ng mga barangay na ito ang naideklara ng drug cleared. Binigyang din naman ito na ang naturang pagdeklara ay pinagsamang pagsisikap ng iba't ibang ahensya sa pangunguna ng Philippine Drug Enforcement Agency. Anya, hindi rin umano ito makakamit kung walang tulong mula sa komunidad. As of now, out of the 3,003 barangays in Central Visayas, we have already cleared around 71% of these barangays. So this will tell us nga ang pagkontra or sa illegal drugs, analytical, it is not only the PNP who will declare cleared, but this is a joint effort by various agencies headed by PDEA. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang militanteng grupong Bayan Muna naniniwala daw na bahagi ng nilulutong destabilisasyon laban sa Administrasyong Marcos ang pagpapakalat ng deepfake video na iniuugnay kay Pangulong Marcos daw, ngunit may mga statement na ho dyan ng ilang mga ahensya na nagsasabi na peke ang naturang video. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Naniniwala si Bayan Muna Chairman Attorney Nery Colmenares na may malaking tao o politiko na nasa likod ng deepfake video na ipinalabas sa Maisog Rally o pagtitipon ng pro-Duterte supporters sa Los Angeles, California, kung saan makikita na umano ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Colmenares, sinabi ito na ang peking video ay katunayan na mayroong intensyon ng destabilisasyon laban sa administrasyon ni Marcos. Inilarawan rin ni Colmenares na defensive at overkill ang ginagawang pagdepensa ni na Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro at Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa nasabing video. Aniya, kung deep fake man ang nasabing video ay walang dapat na ipaliwanag pa ang gabinete. Tinuligsa naman ni Colmenares ang paghingi ng tulong ng administrasyon sa otoridad sa Estados Unidos na imbestigahan ang mga nasa likod ng nasabing mapanirang video. Hindi anya nararapat na pumagitna ang Amerika sa away politika sa Pilipinas. The fact na kumakalat yan, mayroong nagpo-fund niyan, may sumusuporta niya na malakas. That's my first comment. Yung second comment ko, overkill ang reaction ng gobyerno. Nag-press con ang DILG. Salita ang Defense Secretary. Lahat sila sumagot doon sa video na yon. So ang tingin ng iba, defensive. Sabi fake news. O di fake. Bakit ka pa kailan mag-press con? Ang Defense Secretary, narinig ko, humingi siya ng tulong sa US na imbestigahan niya kung hindi ka ba nahiya sa Amerika na pati yan, mga away politika pa imbestigahan mo. Si Bayan Muna Chairperson Nery Colmenares. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Matapos nga ang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at mga reaksyon ng matataas na opisyal ng bansa, yung mga local leaders naman doon sa mga probinsya, kumustahin natin. May nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Cebu. Masayang ibinahagi ng iilang mga leader ng Cebu ang kanilang naging reaksyon at sinabi na katatapos lang na ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay natapos ng napaka-komprehensibo. Kontento si Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia sa mga itinalakay ni President Bongbong Marcos kung saan nabigyan ng atensyon ang maraming mahalagang isyu. Gayon din si Mandawi City Mayor Jonas Cortez na puno ng makatotohanan ang naging sona nito. Sinuportahan din ito ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan na nagsabing masaya ito na maraming mahalagang isyu ang hinarap ni Marcos at tiniyak na kasama ito sa mga sumusuporta sa Pangulo para sa mga plano sa bansa. Para naman kay Mandawi City Lone District Representative Emery Lollipop Wano Dizon, sinabi niyang nasaksihan niya ang isang makapangyarihang sona. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay 6th District Cebu Provincial Board Member Glenn Anthony Soco, tinukoy nito na comprehensive at maraming pangako ang naging sona ngayong taon na ito. Kaya naman
Inaasahan nitong mas maraming sustainable action plan ang tatalakayin ng Pangulo na may pag-asang lalago pa ang ekonomiya, lalo na dito sa Cebu. Well, generally, so na Presidente Bongbong Marcos kay komprehensibo, which is to me in 1.5 hours na significant na mentions is also to me one of the priorities that the President should do. No? Ating napakinggan si 6th District Cebu Provincial Board Member Glenn Anthony Soco. Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Yung director umano ng United States Secret Service, inamin nga yung nangyaring pagkakabaril kay dating US President Donald Trump ay isang operational failure. At alamin natin ang nakalap na impormasyon hinggil dyan ng Star FM Bacolod. Inamin ng US Secret Service Chief sa Kongreso na nabigo ang ahensya na pigilan ang tangkang pagpatay kay dating Pangulong Donald Trump. Sa isang campaign rally noong Hulyo 13 sa Butler County, Pennsylvania, sinabi rin ni Director Kimberly Shettle na akuin niya ang lahat ng responsibilidad sa kahit anumang security lapse at ito ay manaharap sa mga panawagan ng Republican para sa kanyang pagtanggal noong Lunes sa harap ng Committee on Oversight and Accountability sa US House of Representatives. Ang pamamaril sa isang outdoor campaign rally ay nasugatan sa kanyang tenga ni Trump. Namatay ang isang sundalo sa rally at nasugatan ang dalawa pa. Ang hinihinalang bumaril ay isang 20-year-old na nursing home aide na si Thomas Mather Crooks na napatay rin ng isang law enforcement. Hanggang ngayon ay hindi pa malinaw ang motibo sa pamamaril. Samantala si Trump ay may lumalaking kalamangan sa boto kung saan ay tumaas ng 5 puntos sa buong bansa ngayon at 3 sa mga pangunahing estado. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Winston Sario, Filipino migrant sa US, ibinahagi niya na mataas sa poll si Trump dahil sa pinaglalaban nitong pulisiya. Samantala kay Biden naman ay pinapalabas niya ang kasamaan ni Trump kung kaya't hati rin ang saloobin ng mga Amerikano sa dalawang partido. Yung polling ngayon lalo tumaas na yung polling ni Trump ngayon kasi lumalabas kay Trump, ang pinaglalaban niya ay mga policies niya. Si Biden, ang ginagawa lang niya, masama si Trump, ako mabuti. Wala siyang baksak lahat ng sinasabi niyang pinaglalaban niyang nagawa niya . At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines para updated po kayo. Baka yung inyong mga lugar binabaha na o kaya naman yung lugar na inyong yung mga probinsya po ninyo ay kasama na sa mga binabaha. Ayan, tutok lamang sa mga programa ng Bombo Radio Philippines sa ating Bombo Mobile app o yung ating Bombo Mobile application. Ganon din sa YouTube channel, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa ating Facebook Live programs, maaari po ninyong masubaybayan mga kabombo yung inyong mga lingwahe mismo. Lalo na kagaya dyan sa Visayas region ay doon sa mga Ilonggo speaking para po sa inyo. Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Yung mga Cebuano speaking naman, nariyan naman po ang Bombo Radio Cebu. Yung mga Aquianon, Bombo Radio Calibo at yung mga Waray para po dyan sa inyo. Itong Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka-Star Nation, sa gitna nga po ng malalakas na pag-ulan na atin pong nararanasan dulot ng bagyong Karina na nagdudulot na rin ng malawakang pagbaha dito sa ating bansa. Sama-sama po tayong manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions
be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippines Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sang mabalitaan ni Miagao Mayor Richard Tata Engineer Garin, gilayon sining ginmanduan ang Department of Public Works and Highways nga kayuhon ining narusdak iyang seawall dira sa may gibungan na Miagao Iloilo. Ining seawall ang ongoing pang konstruksyon. Kagang alkalde driway nagapati sining substandard iyang paghimo sining nasambit nga seawall. Apisar ang pumuluyo dako ang pagpangduwa-duwa nga pigado ining nasambit karon iyang construct sang seawall kay pagani mga nuano na rusdak na ya. Check ta ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa-Jom sa report. Please come in. Nagpasalig si Miagao Iloilo Mayor Engineer Richard Garin nga gilayon nga magpatigayon sa nga rectification ang Department of Public Works and Highways nga mo ang implementing agency sa sining proyekto no nga seawall mga more or less mga 200 meters ang kalabaon sini nga sakop sa barangay Gibungan sa Banasambit yang Banwa matapos kani inisya Bobotsam no ang porsyon sini ang narumpag no sa sige-sige man yang eksperyensya karon sa sining Mabaskog nga balod at the same time may bagmadlos man sa hangin rason nga isa ni sa gidalantaw nga nag usmod no ang ining porsyon karon sa nasambit nga seawall. So kay Mayor Garin, mismo siya ang nag-coordinated to sa Department of Public Works and Highways. Agod nga magpatigayon sang repair sini no immediately agod nga hindi na madugangan pa ang sina no kag hindi na magdako pa no ang gasto liwat sa pagpatigayon sang nasambit karon nga repair Bombotsam dugang padri karon sang natungdan although ngati ang ining budget no wise ang participation during Banwa only ang budget halin sa DPWH nga gin patigayon upod man diri kay Congresswoman Doc Nanay Janet Garin hasta nga natapos ako na tuman ining nasambit karon nga project na although ngati way magid sang donation ang Banwa. So bago gati natabo yes may Banwa sa Gabyag-aw sa lidrato direktor ni Mayor Garin. So nagkadapat ngayon siya ang ma-repair sa gilayon. So ang isa diri sa gidalantaw kay santo to sa assessment ni Mayor Richard bangod nga ongoing no ongoing ang ining project isa na sa gidalantaw nga dumadasig siya nga na madasig siya nga na damage abangod sa pagpati sinigati sa Babaskog nga balod kag may pagmadlos ang hangin. Why nagapati si Mayor Garin nga ini siya ang substandard no Bobotsam sa piyak sa sining mga pumuluyo to no reklamo sa mga pumuluyo nga ang mga materials to nga gingamit do why nagakaigo kangay sining mga kabilyada nga na-notice nila nga mga magagmay kag do malaka ang pagplastar sa mga kabilyada sa sining nga seawall kag the same time sa footwalk no dira sa may kilid sa seawall nga mo na ginalabayan sa mga tawo dira sa Banasambit karon nga lugar Bobotsam. So no kay Mayor Garin ang paglantaw sina ongoing pa kuno ang ining nasambit karon nga project kag way pa man natapos
At the same time, tinagdungan sa sining malain nga panahon nga ginigo sa mabaskog nga balod. Rason ini siya ang na-damage. Tikon may aragid man kuno sang ginatawag karon yang substandard ipaliwat kung may makita abi si Mayor pati sa paglantaw sini bilang isa batch engineer bubutsam ongoing ang project kag natabuan nga ginigo sa Basko Gabalod subong nga malain karon nga panahon tinagpasalig siya sa mga pumuloyo sa may banwa sang Miagao nga tiunahon gid ang ila sini nga safety dira mo tong gin request nga sang immediate nga pag-rectify sina sa Balasambit karon nga area pero sa pag-repair sini hindi man pasalig nga lagi-lagi nga mahuman bangod man sa sitwasyon. Kaya ang ginhimo lang anay temporary at gimbutangan nila sang mga simento ang tawag to do cube cement agod nga hindi siya maab sa sulod bubutsam sa nga dalagko yang nga balod kay kulay ni sa mga cube cement at ilaban-laban uboson niya gid ni ang 2 ka porsyon sa nga dalan dra sa may kilid sa nga seawall kunway sa nga akto nga ginhimo karon ang kontraktor sini sa aton sini nga mga kabumbot subong ang sitwasyon base sa latest kapag pangsisa naton dugin ubos na nila ni butang sang tube cement agod nga hindi na maglapad pa ang damage sining nasambit nga seawall. Ang nakita diri karon sa video sa aton sini nga mga kabombo hindi lang gali ni siya isa may ara pa sa unhan nga na-damage man ang gid mismo ang slope sa seawall bubutsam nga kun lantawon naton ang mga kabilyada sina do nagkala kakas tapos ang simento nagkala nagkalaano dato siguro balod kay ti amakon mo kung tama ka persado ang balod at ilaban-laban mga simento tulugin pang anod dato tunga guro ka baybay ang sitwasyon sang porsyon sang seawall adra sa Balasambit karon nya nga lugar. Ari ang payag dre ni Mayor Richard Garin although nga daw medyo naga-travel si Mayor kay wa pa sa gili kapuli alin sa may zona ni President Marcos bubutsam tinagtingwa man siya nga at least makapahayag man sa sila statement sa pumuluyo ko sa may banwa sa Miagao. Si Mayor Garin sa ma-interview diri sa Bombo Radio. Una kapasalamat gid ang LGU Miagao sa project ng Public Works and Highways kagin patigayon sa Public Works paagi man sa ila kag napatigayon man ni Congresswoman Doc Nanay Janet Garin. Ina nga project, dako na nga project nga hindi man masarangan sang kwarta sa lokal na gobyerno sa Miagao. So, we will see to it nga ma-repair ina siya. Napaabot na naton ang informasyon na bisitahan na inatira sa Public Works and Highways ongoing na ganin ang repair nila. Ongoing ng repair nga naptan pagit sang bagyo sang dalagko nga balod. So we will rectify sa pasalig mo sa Public Works and Highways nga maobray na siya. So sa ato mga kasimanwa maayo man ang pag-obra ang first portion, ang first line of defense yung may diferensya, may second line of defense pa na siya mo. Nasa sulod, hindi mo makita. Pero i-repair ina siya. I-repair ina siya. Imagine mo lang kung wala ina siya, so ano yan kadako kid nga damage sa pumuluyo sa pamalay dira sa barangay Kibuangan. Okay. So bali ining budget DPWH it means ang banwa wise ang white na naya sang budget manhalin sa banwa only ang daga DP lang gid. Wala sang budget nga gin-share ang lokal nga gobyerno sa banwa sa Miagao. Ang tanan nga gasto ina sa Public Works and Highways. Okay. So ongoing ang project nagka-damage kinaptan sang bagyo kang dalagko kabalod
So, mayo na nga nagara pa na sila. Kundi sige pa ubra nila. Sige yun pa na repair magyapon. Muna ang mga circumstansya kung maptan ka sa bagyo. No? So, don't worry mga kasimanwa kung worry ka mo nga hindi na maobra. Maobra na siya. No? Kaya ipabayan, hindi na pagpabayan. Okay. Mauna siya hasta gid nga maproteksyonan sa gusto ang pumuluyo sa barangay Kibuhan, mga propriedad nyo, ang maproteksyonan sa gusto. This is also an opportunity. Pasalamat pagkita sa Public Works at kay Kong Doc Janet Garin sa pagpatigayon silang protection work. Pag pangusisa na mas pumuluyo sa lugar kag paglantaw nila mayor kung do husto man kuno ang pag obrasin na kay ginalantaw nila nga do substandard kuno tong bigyan pang gamit to nga mga material sa mo to nga do way pa man gadis bagyo do na damage sa dayon mayor Garin. Hindi siya substandard. Kag wala masing deklarasyon ang Public Works and Highways na substandard. Ina siya, no? Ongoing ang trabaho. Hindi pa complete, bale. Hindi pa kompleto ang trabaho kag naigo siya. No? So kung substandard ang ina siya, di paliwat natin eh. Pero sa ako niya pananaw, as a civil engineer, because the project is ongoing, nga naptan kasang bagyo, naptan kasang dlagko nga balod. Okay. So ihon lang obra. Yes. Okay. Mayor, no, hindi parehas ang iban dira nga may ara sa una dira nga project nga ginrason na nila nga nabagyuhan. May river control dira sa una. Sa barangay Kagbang, wala pa ko da. Hindi pa kong mayor sa itong panahon. Nga naptan sang baha, naguba. Ginallege lang to nila nga 100% obra, accomplished, nga naptan sang baha. Inaya sala na ya. Iniya, we will make sure ma-repair na siya. Maobra na. Hindi na pagbayaan. Si Mayor Richard Garin sa Banwa Director sa Ngamiag-aw, Bumutsam. So sige na to, may tao to nga naga-repair ni Subong? Yes, no, based to sa pagpangusisa naton, ang ginahulatan nila kung paano nga magtahaw-tahaw ni ang mga balod ni nga mo ning isa sa gidalantaw nga naga-delay man asang pagpatigayon sa rectification sa Bumutsam. All right. Lakip sini napakigangutan naton diri si punong barangay Nelson Yular asang barangay Gibongan dala sa disabit sa karon nga lugar. Gin pamangkot ako na pamatuod kay nangusisa kita sa Pumuluyo ang mga materyales kuno dugap gina-deliver tapos may best kuno Bumutsam pa ining isa information naton may best kuno nga ang do tatlo kunok bandol kakabilya to ginhakwat pagwa dira sa nasabit karon niya nga ila sa nga ginastakan dira sa may site na suno kay Kapanular nakabaton gid man sa sang information nga may nagkaladula dira nga mga materyales na dira sa may construction site kon sa may site mismo sa project ug galing duay na kuno gani tugin pa blatter sa barangay. Pero nakaistorya siya sa kontraktor nga mo ang Asia Structural Developer Corporation nga nagayo sila nga kung pwede nga matawuhan no sang barangay ti sikap pangita sa gatawo nga kung paano nga mabutangan dira nga makabantay nga hindi ya madula no ang mga materyales dira sa kapag-construct sa siding project Bumutsam tigin pamangkot ti sikap basi ko na muning rason blang nga agin tangkuha tong kabilya mo na nga daw kung makita tang siwol do gamay ang kabilya daya ang mga simento tong agin butang to sa mismo no sa seawall ang sa yasini mismo nga slope ang nagkala tukal bubot sa bangod sa sining Mabasko nga balon ari sikap nyo lardla sa papagkingutan diri sa Boboradio ikuno gina deliver di
Tapos ang iban kuno do ginabaligya, may mga reporter sa barangay nga pa-blatter daw no. So far, no, amura gani nga buhay rin ko, no, hambal ka sang kakagawad ko. June pa nakita na sa CCTV. Okay. Ka last week na lang ginambal ka nakin. Ka last week lang man ako nagpabantay. And syempre nahambal ko rin ra, tulad ka dya, kay naga-alerto rin sanda, wala rin tinagahulag. Wala rin tinagahulag. Anong report so na natabo gid man ka pa? Hambal nanda, may nagahakwat. Pero sa tuod, no, wala ta kan kakita. Kay hindi, memorable ko nga syempre, kung gakaturog ka, paano mo makita? Kung mahambalan man ikaw kara nga may nag-amo kara, allegedly rin rata na, allege mo rin ra kung wala ka ti pa matuod, di ba? Ti ang rabalakuon ko nga daad, kung nakita nanda, reklamo sanda. Ginpa-blatter dapat sa barangay. Wala ra gani na blatter eh. Basta lang rin ako nga naghambal nga daad hindi rin masigi. Ano may nakita sa CCTV cap? Kuon kang sang kakagawad tubla kay na. Ang nakita? Bago na lang gin-report ka nakan nga buhay na rin kuno gali na notaran. Daad isugid lang nanda dagi bala ka nakan kati syempre ako ang dapat nga hambalan nanda kung ano ang gakaratabo didya sa amon barangay. Hindi ako pwede mamasol sa sangkatawo nga wala taken ka kita by both eyes. Hindi taken pwede ka allege diyan kara. Kay ti wala ko taken makita mo kung sanda nakita da nagreklamo sanda nagpa-blatter sanda sa barangay. Amo na lang ra. Di kun may kamatuoran gid man na nga ti do gina kawat siya or ano di ta kabalo kun ginabaligya or ginano kay ginakuha. Basi isa na sa rason nga do na dismayaning project ho. Amura bala hambal ko nga hindi ko ma-allege tungod nga wala ako kakita. Kay kung nakita ko lang and then ako gid ang mahambal syempre kapitan ako kadya ka barangay. Once nga makita mo syempre sawayon mo gid kaghambalan. Kaso wala gid taken man kakita kay kang last week Friday o Saturday ginhambal ka nakin. Monday rin ako nag-send sa monitoring nga amo rin ra ang nakita. Ti amo man ra nanda nga gin-assess. Gabi kunong delivery nila nakap. Pag brand out lang ra kang last week kato nga daw Friday to o Saturday, amo lang ra ako kamaan. Mga gabi ang delivery. Nga kuon nanda. Ti wala tang kakita mo. Hindi ko na pwede mahambal. Kay wala tang kakita karon kung itudo kong sang katawo makuon nga nakita ko na. Porte bilang punong barangay ikaw gid ang manguna. Joms? Si Kapa Nular, Adre Karobobotsam. Ang pamangkot sinadre nga hindi pwede ka deliver adlaw nga gabi gini-deliver ang materyales. Ano may ginatago sila? Amo natabuan kuno to nga brand out pagid. Grabe naman na yung patabo-tabo iya gabi na brownout pa mo kag pag-deliver sa materyales. Pwede ba nga buwasan ng saga o sa kasanagon para nga masanag ang lugar nga deliveran sang material? Gini nga gawin bisan gabi na kag brownout? Ang doon na secure to sang isa kagawad ang CCTV babot sa pero doon kayo lang sang hindi lang pagpakita pero may na siplatan sila tatlo katawo naga tuwang-tuwang do ginabutang nila nispaga nila pero ang sa CCTV ape doon nagatalikod no so do mabudlay sa bima isang makita ni sa mga barangay official ano sila? At iso no kay kat do mag-ulag din siyang mukbalungan do sa John Pato na tabo. Tiyan mo ng problema takron? Bumbutsam. Sa kontraktor abo na do sila nga ayos na kabulig sa barangay. Kung paano nga mabantayan dra sang kay sa pagkabalo kuno ni sa pamuluyo dito may nagakatulog dira iya sa sa ila sa diya nga barracks. Ugaling ang pag-deliver kuno sang pila ka materyales ang kabilya do malayo kuno sa barracks. Bumbutsam so bo na siguro do gin-grab to sang iban to nga kun paano nga na kuha nila ni kag tiamo to do gin kanis mayaman to sang barangay officials tingin tabo Bumbutsam. All right. Ini si Bumbo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Kita nagapati kita banwa nga sa mga kasubong sini iyang proyekto may mga nagakaigo sini iyang disenyo, may mga specification ini in terms of thickness
sang concrete nga paggagamiton. Iban pagid siniiya nga mga materials, specific siniiya nga numero sang kabilyada to make sure nga hindi ini siya basta-basta maguba. From the looks of it, sa aton sini nga mga kabombo, sa term nga ongoing ang construction, ongoing guro dito sa unhan pero ining narumpag, guba na. Natapos na kag naguba, ginuba sang balod. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero ginhimo or gintukod ining nasambit karon iya nga seawall, kayang iya sini iya nga pulos, no? Orang iya sining kapuslanan para kung tani gidya na partinisir sa mga balod. So therefore, suliton ko may mga nagakaigo sini iya nga specifications. Tikon inang specification sa aton sini nga mga kabombo, wala iya malabot. Granting for the sake of this discussion, hindi man amo sini iyang eksakto ginabi, but butang lang naton abi sa simpleng plastada. Nga kinanglan bako dapat ang pagsiminto, ang may term nga concretize. Basta pagsiminto sila dira. Ang mixklada mo na sa simento, mixklada mo na iya sa graba, mixklada mo sa bato, dapat of standard measurement. Now, dapat may reinforcement pagid ina para nga hindi dali-dali marumpag. Therefore, may specific number sang kabilya na dira, no? Santo man sa disenyo kag specifications in terms of engineering works. So kon para nga magbakod, imbis abi iya nga 9mm, ginhimo 12mm ang kadakoon sang kabilya, tapos ang inbutang dira 9 or 10 lang, kulang sa gyapon sang duha. So therefore, mahuyang siya, kag kon lampusan siya sang balod, iguon siya sang balod, bangod nga kulang ang iya sini nga kabakuron, ti hirog paas sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti kita nagapati kita yabanwa nga before pa man implementar ang isaya ka proyekto, nag-agi na sa nagakigo sini nga pagtuon, feasibility studies kumbaga. Pila na kabagyo ang naglabay diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo partikularmente. Napiktuhan naman kita diri iya sang habagat sa pila na ka mga tinuig nga mga nagliligad. So dapat dala ini, dala ini sa feasibility studies nga dapat ang tukuro na dira nga seawall is mabakod. Hindi dali-dali sini marumpag. Sa aton sini makabumbo. Kung lang tawon nyo ang sitwasyon banwa, may porsyon nga nagtindog, may porsyon nga naghurog paas, nahulab, may mga naglalabaw sini nga kabilyada, kag sandig man iya gani sa paglantaw sang mga pumuluyo, bisan sila mismo makambal, sila nga mo ni kadako ang seawall, gagmay kabilyadaw. Amo man na bala magpatindog ka sang balay, ginaantisipar mo na nga daan, nga pananglitan abi magbagyo, bangod kay may eksperyensya ka na sa
balik-balikan ta, madumduman ko lang ang mga mabaskog nga bagyo. Bagyo Ropeng. Frank, Yolanda. Ano pagin nga mga bagyong mabaskog? Ruby. Tibangon nga may eksperyensya ka na sa mga mabaskog sini nga bagyo, so dapat magpatindog ka sang imo sini nga balay, bakuron mo ng pundasyon. Ang imo sini iyang haligiti, butangan mo sang dalagko sini iyang salsalon dira. Bangod nga may eksperyensya ka na sa bagyo, naka-eksperyensya ka sang baha, so, antisiparon mo na nga base sa ulihi magbagyo pagin bahaon ako diri. So, hindi ko lang pagpabakuron ang akon sini iyang haligi, ang akon sini nga dingding, pader, or whatsoever dira. Pataason ko pagid. Himuon ko iyang may second floor ng akon sini nga balay para pananglitan, kaya nga amon sini nga area gina baha, nagataas diri tubig. So may second floor kami para ng kaso por kaso. Worst case scenario, makasaka kami tos babaw. Tiamo man ini sa pag-construct sa aton sini nga mga kabumbo sa pag-implementar sa isa iya ka proyekto. Hilabi pa nga aton sini ang patigayon sini gobyerno naton tanan nga resources ara sa ila. Resources through taxpayers' money. Ti karon pamangkot ang mga pumuluyo dira sa Banwa sa Miagaw. Nga daw kagagmay kuno sang kabilyada dira kag kunang taon nimo pakita ta mga picture tumla balikan tabla liwat Bombokres. May mga nagkalabiak sini iya magluwas sa salog or sa sinang do flooring naton or sang niya sinang niya si wall. Ang iya sini nga do ano na tawag na do sa babaw na bla. Bombokres liog ko pagkita taliwat iban sini mga picture. Ara na skilid do na tiyo na pihak ko kang naglilitik naglalukab sa aton sini mga kabumbo. Kay kon hambalo na ginman lang naton abi Banwa, ginbutangan na dira gani isang seawall kay te mabaskog dira ang balod. So therefore ang implementing agency ang Department of Public Works and Highways mapatigayon sang feasibility studies nga dapat amo ni kadamol, amo ni kabakod para nga kunang pakon sa balod, hindi dali-dali marugpaas, di dali-dali maguba. Para nga maprotehiran ang mga pumuluyo dira. Kaya mo ganin ang purpose niya. Seawall para nga maprotektahan dira. Kag hindi iya labot ang tubig sa mga manubo sini nga porsyon. Ngay nagasagang sang dalagko sini nga balod. Tikon lang taon mo sina way pagani habagat palang gani, hurog paas na. Makapaminsar kagid nga there is something wrong. Sa mo sina nga sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ti inang porsyon sina Banwa, hindi man lang guro amo sinang ginhampak sang balod. Bilog man siguro nga siwol ginhampak sa balod, ti insat nga inaya nagrugpaasaw ang iban to ay man. Pero tilaw man naton ining mando sang mayor sang Banwa sang Miagaw nga sang nabaton niya sinang report gilayon niya nga gintawgan ang Department of Public Works and Highways. Agod niya patigayon sang rectification sa sininga proyekto. Si karon tiginulugan lang na nila sang concrete blocks para nga hindi na iya magdako pang ab-ab sang narusdak sininga seawall dira sa may barangay Gibuangan, Miagaw, Iloilo. 31 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga panumbalik ka Banwa, dugang mga balita kag impormasyon. Ang Philippine Statistics Authority Regional Office 6 pabor sa nanginpayag ni President Bongbong Marcos nga nagtaas kuno ang estado sa ekonomiya sa pungsod.
Nagpathag man ang PSA kung nga hindi ko lumabatsyagan sa ordinary nga pumuluyo. Pamatian sa slay, balikan tayo ni. Matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdumora. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ng lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Buko. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 21 to 27, 2024. Ang retro band kag ang ila great collection of oldie goldie songs are all yours kag inyo liwat nga ma-enjoy sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Hulyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show na puno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ng mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas.
Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre.
bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa pagpakalagad sa bombohanay sa Udto. Standby kay Bombo Marisol Binias. Nagamayuhan kuno ang estado sa ekonomiya sa pungsod sa Pilipinas, pero ang mga ordinaryo sini nga pumuluyo. Hindi ka batsagaw? Ano ay ang explanasyon sa Philippine Statistics Authority? Check ta si Bombo Marisol Biniasol sa report, please come in. Pabor diri Bombocham ang Philippine Statistics Authority 6 sa nangin pahayag ni President Bongbong Marcos sa iya nangin ikatatlo nga zona nga may pagtaas kuno sa estado sang ekonomiya diri sa pungsod Pilipinas. Sa diin ginpaathag man sang amo nga talatapan ang rason diri nga asa gihapon ang pila diri ka mga simple nga pumuluyo o kunya ang mga yara sa grassroots level ang hindi sa gihapon makabatsag sang amo nga pag-improbar diri. Sa interview sang Bombo Radio kay Mrs. Nileda Amular, ang Regional Director sang Philippine Statistics Authority 6, nangin paborgid ini sa nangin pahayag ni President Bongbong Marcos nga nagmaayo ang estado sang ekonomiya sang pungsod sa diin nakita man ini no sa ilad datos nga nakuha nga sang tuig 2018 kuno yara sa 18% gid ang percentage sa mga pigado o kon 18 out of 100 gid ang pigado diri sa pungsod. Pero sa latest survey nila, sang sining 2023 lang, nagwa nga 15 na lang out of 100 ang talaabi nga pigado diri Bombocham. Diri naman iya sa Region 6, nagpangaduha sa bilog nga pungsod nga may pinakamataas nga economic performance amo ang Western Visayas nga yara sa 7.2% nga ti ginapangunahan diri sang Region 7 nga may 7.3% growth rate. Nagakahulugan nga may ara sang pagsanyog nga natabo diri sa bahin sang ekonomiya sang nagpungko si President Bongbong Marcos kuno sa pwesto. So nagapati man ini nga hindi lang mabatsagan gid sang mga yara abi kuno sa mga grassroots level o kun ining mga ordinaryo nga pumuluyo ang amo nga pagbago bangod iya sa mahal sa gihapon ining mga prime commodities o kun ining mga nagapanguna nga balaklon ilabi na ining bugas. Pero hindi man kuno dapat ang ini nga bagay ang manginbasihan abi para masiling nga wala sa gihapon sang progress. Kun lantawon kuno suno sa natungdan nga dako gid ang gin-improve sang agrikultura bangod sa infrastructure nga nakapadasig abi sang transportation sang sining mga goods ilabi na ining mga napatukod abi nga farm to market roads. Base sa natungdan diri Bombocham nga kun wala man gid sang pag-improve abi sa ekonomiya, posible kuno nga nagadamo pagid nga nagadamo ining mga pigado diri sa pungsod Pilipinas. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nangin interview kay Mrs. Nileda Amular. Lago ang ating ekonomiya pero hindi ma-appreciate ng mga nasa lower, di ba? Kasi mahal pa rin ang bigas. But with the growth of the economy, kung lantawon mo gid, employment will help, di ba? Naman one particular sector para sa ang sa aton nga view na maintindihan naton but the lower ground hindi. But siling ni BBM, other government agencies could help nga ma-appreciate sang aton nga plus the aid of the government. Hindi nila ma-appreciate ang bilisang bugas. So tong napangambal ni BBM ay subsidy siya sa mga fertilizers, sa mga amon na balakay. In the aspects ng aton nga mga farmers, fisher folks, they are on the lower bottom 30%. Pero kung lantawon mo gid, the infra, dako na siya nga help sa ilamang because of the products were being delivered with at a lower cost transport cost from upland down to the Bagsakan. So ang isa pagin is the poverty incidence. Ay, hindi lang ta magambal nga kay mahal bugas, why naglago ang ekonomiya. Kay kung why naglago ang ekonomiya, sige, damo sang imol. So remember with our data, the data produced by the PSA from 18 to 15% nga poverty incidence. Anong namin niya? Sa every 100 katao may 18 nga imol or pigado. Sang 2018
18. Pero sa 2021, nag-15 na lang. So with that data, isama na siya ka manifestation nga nagmayo ang pangabuhi isang Pilipino, but it's not on the measurement of how much is the kilo of rice. So with that aspect na tugunan maina sang aton nga specific agency for that matter. Nabatian diri Bombocham ang kabahin sang aton nangin interview ko nangin pahayag ni Mrs. Nelada Amular, ang Regional Director sang Philippine Statistics Authority diri sa Region 6. Doon na budlayan si ma'am mag-explika raw? Pero amo lang to Bombocham ang iya nangin basihan abi comparison ado hindi ko no ma-intindihan abi o kon sa bahin abi sang mga ara sa grassroots level hindi nila mabatyagan bangod wala pa ni nila na eksperyensyahan bala ang mga inpabugal man ni PBBM nga no PBBM ining mga infrastructure nga gindiga niya man diri Bombocham sang time sang nagzona ini siya. Tiyang sunod sini nga pamangkot sa no payahan mabatyagan isang ordinaryo nga pumuluyo? Amo nang isa pagid ka mga palamangkutanon man Bombocham nga do hindi pa naton ma-predict kay kun ang tawo naton iya do bisan gani diri si Ma'am Nelada Amular wala man siya ga-affirm nga nagbarato ang mga balaklon kundi mahal sa gihapon Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid na Bombo Marisol Biñas. No, mambalang kita siguro iya sabahin iya sang mga ordinaryo sini nga pumuluyo sa pinakasimple sini nga mga sugilanon. Mabatyagan lang sang pumuluyo kung nagamayong estado sang aton sini nga ekonomiya, kung ang mga poorest of the poor, no? Makadawa-dawa na sa ila sini iya nga pangadlaw-adlaw. Why nabla nagahangla iya nga kundi naman to iya nga mayara sa nga distribution sa mga financial assistance nga ti bisan painitan sila, no? Pagutman sila sang kung sino man nga mga Herodes na, no? Palinyahon sila, papungkuon, patindugon, kung ano na lang pahulaton para lamang iya nga makabaton sang ayuda. Gina-sustainer na lang sa mga pigado. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, niya mga balaklon ganin aton dre Sus Maria Kagusip. Naga-lose power na karon ang mga ordinaryo siniiya nga mga pumluyo. Anong butsilo sa lose power? Lose sang buying power or purchasing power. Sa aton sini nga mga kabumbo kon maayo ang estado sa ekonomiya bangod sa mga infrastructure projects amo lang ni siguro ang makabatyag sini ang ang mambal nato ng gamiton ko sini nga matinaga mga lapit lang guro sa luwagi nga nakabatyag gilayon, no? Sang kayuhan pero ang yara iyas dalom nagapabilin sa gyapon nga pigado 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa mga opisyal nga naangot sa anomalya sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Dako ang posibilidad nga pasakaan kuno sang kaso. Check ta ang balita ni Bombo Lindsay Buddy Lins sa report ta please kamin. Tapos Bombocham ang investigasyon nga ginpatigayon sa Cooperative Development Authority Central Office. May kaantanan sa sanibalang anomalya nga ginakaulamiran sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Matandaan nga nabutang sa kontrobersiya ang ining nasambit nga kooperatiba bangod sa reklamo man mismo sa ilaman nga mga miyembro. Ang reklamo diri nila among mga opisyal kag board of directors nga ginapahayag nagpinagusto loan sa diin nagresulta ini isang dako nga financial losses bangod sa loan transactions nga nagabalor 31 million pesos. Ginpakigamutan diri naton si Undersecretary Joseph Encabo, ang chairman sang Cooperative Development Authority, kag iya ginpahayag nga hindi pa mapagwa sa publiko ang ining resulta sa investigasyon bangod nagapakigangot pa ang regional office sa legal department sa central office para sa final stage sa pag-review sang findings. Sunod dali kay Undersecretary Encabo, hindi niya makabig nga delayed ang investigation bangod nga may ginaobserba man ang ahensya nga due process. Posible
subong nga tuig makapagwa na sang desisyon ang Cooperative Development Authority kag nagapanindugan si Undersecretary Encabo nga ti mayara gid sang may manabata o kung mapasakaan sang kaso depende sa bugat sang ebidensya. Naibaluan nga nalakip sa investigasyon sang Cooperative Development Authority amo si Nora Patron, ang anay regional director sa ahensya nga ginadeklara nga persona non grata ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias. Yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Undersecretary Joseph Encabo, ang chairman sang Cooperative Development Authority. Well, we have a new lawyer sa CDA Region 6. I think they are now in the final stage of the review, and of course in collaboration with our legal set office. So I cannot say that there is too much delay on it, but I think due process has been observed properly. So maybe within this year we have a very sound decision to make. No, kasi of course involved din dito ang isang personahe, and we don't want to fast track or to expedite. We want to expedite the process, pero ayaw namin na biglain ang isang desisyon na hindi naman na bigyan ng sapat na pag-aaral. So, I think in a normal due process, for me, we're just doing good, we're just doing fine. We just want to put it in a proper perspective and come up with a very good decision. So, may masasakdal ba? Most likely. Lahat sila? Most likely. Most likely. It depends on sa bigat ng ebidensya at saka na. So our lawyers can have a final statement on that once we able to come up with a decision. What will happen with the former legal director, sir? Ano mangyayari sila? It's very difficult to preempt. Pero alam naman natin, pag na-desisyonan at hindi pabor sa isang government official, mawawalan po ng benepisyo. Pero of course, that's the normal impact at saka effect. Pero we're still waiting for the final. Maybe, alam mo naman, sa due process, meron ding mga appeal. No? Pwede ka mag-appeal. So, we will wait for it. No? In short, medyo mabigat yung decision, sir. Medyo mabigat. So, ako naman, bilang isang tao at bilang isang chairman, ay ayaw ko rin na masyadong malubog yung tao sa ganung klaseng sitwasyon. Humanitarian considerations, yes, nandun na yun. But again, the due process will provide us the sound decision that we should come up with. Nabatian, Bombocham, si Undersecretary Joseph Encabo, ang chairman ng Cooperative Development Authority. Kaya matandaan natin sa ila, naging takeover sa central office ang ining pag-investigate sa sining anomalya na ginakaulamiran sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative, Bombocham. Ti applicable man ini sa mga wala na sa City Hall nga sadto involved sa kontrobersiya sa co-op sang city government na Bombo Lens? Yes, bisan pa nga naghalin sila Bombocham no Kartindi na sila yung mga board of director o opisyales sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Lakip man sila sa gyapon sa gin-imbestigaran kati manginggan si Mayor Tranias Bombocham nagasiling nga kag nagalao man nga mas maayo pagid ko ng mga personnel halin sa regional office ang Cooperative Development Authority matigayon man nga maimbestigaran kung sino tiya ang nag-conspire Bombocham sa sining mga loans sang mga board of directors sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Baday para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Baday. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo ti bantayan naton ini pero naghambal man diri ang Cooperative Development Authority nga ti sa gyapon may pila sila sa mga ginakonsiderar man no kay bilang tawo do ano man kuno ginapananaw man kuno kagado mabatyagan man kuno ni Director Encabo sa aton sini nga mga kabombo. Pero ti mula na galing sang natukiban ini damo gidang nadismaya bangod gati ang iban sila diriya nagakinahanglan hindi na sila makaproseso kay way nagalisang pundong kooperatiba kay nagpinagustong iban siniya nga mga miyembro kag mga opisyales
sang loan hasta nga wala na iya sang bilin ang pundo sang kooperatiba. Unti na balaw ba? 56 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna. Katapusan nga balita with a Bombo Angel Tan. Ang Iloilo City Council ng pasar sang resolusyon nga nagakomend sa kay Police Colonel Joris T. Coronica. Jel sa report, please come in. Nagpasar diri Bombocham sa resolusyon ang Iloilo City Council sa o na pag-comment nila diri sa kianay ICTO Director Colonel Joris T. Coronica sa iyaman nga serbisyo diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Cedric Cabaluna, ang chairman sang Committee on Police Matters, naging pahayag nga sa makapilan niya ka beses nga encounter diri sa may ICTO Director Bombocham, nagakadtugid ini siya sa mga committee hearing kung ipatawag personal, nagakadto ini siya, nagahatag gilayon sang mga dita kung may mga pangayoon ang City Council, kag very approachable, kag reachable ini siya according man sa konsehal. Suno kay Councilor Cabaluna, kung i-rate niya ang performance sang ICTO Director, mahatagan niya gid ini siya sang 9 out of 10 nga numerical rating Bombocham. At hagdi sang konsehal, hindi man perpekto ang pagserbisyo sa ICTO Director, rason nga ti niara room for improvement pagid sa kay Colonel Kim Ligada nga ti nagbulos na kay ICTO Director Joris T. Coronica kagati Bombocham ang bilog man di nga konseho nag-agreement sa ginadayaw or gindayaw man diri ang performance sang ICTO Director. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna sa nga atong interview. Yes, it was agreed upon by the members of the council. Actually, yung pa-schedule natin na for agenda last week, it is subong gintakol. Because we recognize man the exemplary efforts of Colonel Coronica, no? Especially in really participating, being available sa isagin nga nag-stand out ang iya attendance sa aton mga committee hearing, meetings, consultations. Ako, being the committee chair for police matters, from time to time, makontak mo siya. I would visit his office or he would come here kung kinahanglan. So, dako nga bagay when you have a reachable city director, so that especially on policy formation and on important programs na kinahanglan, dako nga bagay involvement. Plus, of course, ang performance kidi nga na-recognize man naton in relation to public safety and peace and order. Well, that's really within their mandate, no, to resort only to reasonable and necessary means, no, to implement and enforce our laws, no. That doesn't mean nga kung threatened sila, they cannot use necessary force, no. So we recognize that among others, no? Pero ang importante, there are the arrests that were made, charges in court that were filed, ang pag-successful prosecution thereof, which redounds to proper investigation and evidence collection. So ini mga bagay nga we recognize, no. Kung lang taon mo, there were really times man nga may mga hindi man conflicting, pero mga dapat natubangan, for instance during Dinagyang, when there was a conflict between what the regional office wanted nga i-shut down gid ang signal cellular connections ng city, and the city did not want that safety procedure to happen. So na-address man. So may mga bagay nga muna and many others, no. Not to say nga go perfect gid yang performance ni Colonel Coronica, no, because there are always ways to improve, but we recognize the positives nga gindala niya during his tenure as city director. Well, as chaired barely 2 years, no, a little over 2 years, though duwa pa man lang ako city director na natubang. Ako niyang nakita ko lang how much he contributed to him. Not only yung mga kaupdanan that I met with them also. So, dako nga bagay. No, dako nga bagay. Kahit may mga times nga controversial ang mga issues, he was always present. No? So, amo nang gina-appreciate tagid. And I hope ang future nga mga city director would also be doing the same, no, nga reachable sa and ara gid siya personally present in order to be able to provide us the necessary data and information. Hindi lang ni social call lang na minamon nga presence niya. Yung nang available gid siya, and when we need information, we need data, he doesn't hesitate to be present and furnish us with what we need, no, to be able to pass the policies and decide on matters relating to public safety. Numerical rating, Councilor, out of 10?
Out of 10, I would give him a 9. So that will give the next director and future directors really a room to improve on also, on his performance. Bombo Cham, nabatian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna kag subong man ni si Mana nahingagaw before ni ang turnover ceremony sang bago nga ICTO director ginatagan man or gintilala man at bilang adoptive son sa first ever ni siya sa 14 years nga term ni Mayor Jerry Tranya sa politikan niya diri sa bahin sa Iloilo City. First time ever niya sini naghatag or nagkilala sang bilang adoptive son sang isa ka ICTO director, which is amo ina si anay ICTO director Colonel Juresti Coronica Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa radio, Bombo. 2 minutos na nakaligad sa takna sininga las 2 padayon lang kamo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo pinagi sa mga social media platforms sa Facebook Live, YouTube channel kag Bombo Mobile App. Sumungman di magkalipat sa aton sinima ka Bombo 837 kHz sa inyo sinima radio dial. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manayanay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 21 to 27, 2024. Ang retro band kag ang ila great collection of oldie goldie songs are all yours kag inyo liwat nga ma-enjoy sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Hulyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show na puno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko,
mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya.
lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Maulanin pa rin, no? Every now and then, nagatalithi, nagaulan-ulan. But anyway, wow, ang craving naton subong siguro, Plarios gid, no? Mainit nga sabaw. Tinola nga manok nga Bisaya. Kung wala Bisaya, in English nga manok. Anyway, this is Tita Regine. Welcome sa KLP on a very cool Wednesday afternoon, the 24th of July, 2024. And balik kita diri sa pagdulong na naman sa inyo sa mga kalingawan naton, nga mga kasaysayan. Salamat sa liwat sa aton nga mga letter senders dira. Kagamuman, pwede gid ha. May I remind you again sa inyong mga istorya dira nga kung pwede tapuson nyo na para nga mangin contender man kamo sa aton nga ganapangita nga mangin winner every week. So for your stories, pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat sa gihapon and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Alert ng muning July 22 ang imong requesta ni isang isa mo ka letter ti anhon mo na. Wa kita nag-update sa July 22 kay may sona but today ko basahon ang imong sulat. So welcome everyone. This is Tita Regine. Ari ato ng bahanon para sa inyo from Vanessa Gonzalez. Umiibig sa'yo. Good afternoon. Ikaw ay nais makasama
Vanessa Gonzalez, umiibig sa iyo, sino in love dira, al sa tiil. Ari ng ato nga mga kasaysayan. Bal, medyo delayed ang ato nga pagbasa, but on time gid ang ato nga pag-receive. Sorry, nang muning. Ari nga mga istorya, dearest, Tita Regine. Una sa tanan, naghahatagit ako sa maayong hapon nga katahuran sa imo, sa tanan nga katapo sa Bombo Radyo. Kag subong man sa akon mga classmates sa KLP, subong abi kay Nanay Del, kay Student Mom, kay Andy, Lolo Dencio, Lola Amparing. Tita Red, ni akon nga story, mangin part 2 na, sang binayle sang una. Kay konsonata gani ang mabatian ko, mga paborito ko nga singers, pareho abi kay Matt Monroe, kay Engelbert Humperdinck, kay Tom Jones, kag sa mga babae, amo sanday Sue Thompson, Connie Francis, Timmy Euro, Anita Bryant, Patty Page. Kay kung mabatian ko ining mga music, ma-recall ko dayon ang akong mga memories sa dong pamatanon pa ako nga malulot nga sonata, nga permi ko gin request kung may binayle. Kaya ang binayle sad to, laban gid ang sweet music. Sa anong kasonata, duha gid lang ang hot music. Kung mag-dim light na gani sa iyoron, sweet music na. Kaya kung magsanag ang mga suga, hot music na ina. Kaysa subong, wala na gid ang sweet music nga nagahaksanay ang magkapareha. Kag kun ang naganobyohanay, yara gid sila sina sa tunga kay halos tanan nga mga tao nagabayle. Hindi katulad subong nga wala na sang kapormalan ang binayle. Bata tigulang, lalaki-lalaki, babae-babae, masig kita ay lang kamo sa tunga kag mag-disco. Ang sadtong una, Tita Regine, idulong mo giniyang kapareha mo sa iya palungkuan, subong man kung magtuyo ikaw ng magbayle sa iban nga mga dalaga, kinahanglan maglisensya kagid-anay sa iya escort, kung sugtan niya ka. Kag tita, makasaot ka sa amo nga dalaga. Kaysa una, miyembro man ako sang amon association sa barangay, kag madamo kami sang paagi para makatipon sang kwarta para inubayad sa amon nga sound system. Pareho abi, sang Lucky Town, Lucky Numbers, Supper Box. Kung sinong mataas lawag, siya ang permi magasaot sa matahong nga dalaga. Kag kung ikaw ang pinakataas nga lawag sang kwarta, ikaw ang mag-angkon sang isa ka lechon manok kag isa ka kaha nga beer. Haha! Saya-saya gali sa una, no? Sa una baile pa subong disco da. Anyway, may statue dance. Sorry tita ha, basta may mga wrong spellings ako. No problem nung may hold up dance. Tigi na pili gid ang maayo nga music sa music. Agud to nga madamo gid ang mga tao sa sulod sang lubid. Kag ginalibutan sila sa malabang nga lubid. Kag makabayad sige ang gwa sa lubid. Tubtub matapos ang amo nga sonata. Kung bisan mahal ang bayad sa puwerta, pero sulit naman kay makahakos ikaw sa mga dalaga, kag makapangilala pa ikaw kung diin siya nagapauli nga lugar. Kami ara gani ako nga nahibaluan, kibot lang kami. Kay ang sugid niya, mamalayi na lang siya sa mga binayle. Sa baylihan, masami nagakaagahan ang binayle kay wala sang mga ginamo. May ara binaisay, parte sa dalaga. Kay naakig si Nonoy, kay wala pagsundi ni Inday. Tisiling ni Nonoy, kay ina, nagsaot ka man sa iban, pero ako wala mo man pagsundi sa tunga, agud magbayle. Pero madasig magpatunga ang mga barangay officials, upod ang mga tanod. Kundi, sige ang binayle, hasta mag-aga. Tida Rajon ka isa, ang iban nga dalaga nagapili man sa gila sa bayon, labi na gid kung magtungang gabi na,
Kung may putok ikaw, correct wala na sa may masabay sa imo, babae man o kung mga lalaki. Bisan pamalayo ang kaiping nga baryo, nagasinugatay ang mga dalaga kag mga soltero. Kung lantawon mo kung gabi, nagaidas lang sulo nga nagapakadto sa mga baylihan. Kay wala pa sa mga salakyan sadto. Kag diri sa amon barangay, bisan pa may suba, ginatabok gid namon para makahakos sa mga dalaga. Luwas ng sang cha-cha, tango, boogie, twist. Tidarej ang hindi ko gid malipatan. Sa isa sa to ka binayle sa kaiping namon nga barangay, kay first canvassing nila, mga 21 anyos ang edad ko sadto. Kag kung sa mga binayle, tama gid ako, ka-agresibo. Bisan hindi gusto ang akon amay, nangita gid ako sang idea para makabayle. Kay may pangisdaan kami sadto. Lag-i pa ang ginagamit, inang kawayan nga gintagik sang hagnaya. Wala pa sadto sang nets para sa pangisda. Kay hindi man magpasugot ang akon amay, nangita gid ako sang ideya para makakadto ako sa baylihan. Siling ko sa amay ko, tay, masira ako dito sa suba. Ambal niya, ikaw lang? Singko, utay. Po abi mo tita. Ang bayo ko kag dilargo sapatos, ginsulod ko sa sako, kag isulod sa dako namon nga alat, inang ginasudlan sang isda. Pero wala makahibalo si tatay, nga sa suba sang pantalan ako, masira sang isda. Kay didto man ang binayle sa barangay Pantalan. Paglantong sang tubig, ginsirhan ko na ang tubig, agod nga kung magnabaw na, masulod na ang isda sa akon bunuan. Kag timing gid, nga nagapagawad na sang tiket ang baylihan. Kay nagalawag na sa pagpasulod sa mga tao. Sa pagpadayon ko, ang mga amigo ko kag mga amiga, ato na sila, siling nila. Siling ni tatay mo, nung pabaybay ikaw. Ito yung sabat ko sa ila. Nagsira lang ako dira sa suba sang Pantalan. Pero wala makahibalo si tatay, nga mabayli ako diri. So amugani, ang siling ko sa iya, nga mapabaybay ako, pero dira lang ako sa suba nagsira. Kagsang wala lang magdugay, nagsugod na abinayle. Madamo gid kaayo ang mga tawo. Ginpamalamala ko na anay ang lawas ko, agud magsugod na ako mangita sang kasabay nga dalaga. Masadya gid kami nga grupo, kay madamo gid ang mga pangayaw. Halin pa sa iban nga banwa. Sa binayle, mayara ikaw nga pareha nga hindi gusto nga hugton ang paghakos sa iya. Kay kung hindi siya gusto, tukuran niya ikaw sang iya kamot, agud hindi magtutuanay ang inyo dughan. Pero kung sugot siya, labi na gid kung korsonada kaniya, bisan dagom, hindi gid mahulog sa inyo nga dughan. Mga anong gid kapareha ko nga dalaga, pero may isa diri nga ang siling, mapilit o kung matapik gid kung imo baylihon. Sa una, wala pa ako makabatsyag sang kaalabaab, sang init, sang iya dughan. Pero sang ikaduha ay abaw, Tita Reg. Kung basi hindi ini pwede, hindi na pagbasaha. Upod sa lyrics nga hold me close, hold me tight. La, tana nagapanukod. Ginapabayaan lang niya ako. Labi na gid sa nagasag-iranay ang duha namon kapaa. Nabatyagan ko na, nga nagahulag na si Manoy. Uy, kag nabasa ko gid no. Kag samtang nagasag-id ang tako sa petsyas, di ako na lang nagabatsyag sang kahuya sa akon kaugalingon. Gani, ginhagad ko na lang siya nga magbalik sa amon pulungkuan. Kag samtang ginadapit ko ang among nga dalaga, nagasyagtot ako maglakat, kay basi mahalata nga nagbukol ang akon armas. Sisilin sa mga kaugdanan ko, ano, masakit ang hawak mo? Nga nagasikutot ikaw maglakat. Para may ibalibad, siling ko, nakadanlog aboy ako kaina sa kahon sa punong. Sa pagpadayon ko, pag-ilis ko kaina sa may balsa, basa ang akon brief. Wala ako sandala nga reserba nga underwear. Labi pagid nga manipis ang akon pantalon. Yan tong wash and wear nga pantalon.
Tita Regine, sa binayle nga akon inagihan, amo ini nga akon kahapon, nga dili ko gid malimtan. Parte sa mga binayle sa itong panahon panamon, nga mga senior citizens, nga nagapamati sa karon nga hapon. Kaya kung mayara man kamo nga inagihan, pareho ko, ipadala man ninyo diri sa Bombo Radio, sa programa ni Tita Regine. Ang kahapon lamang. Ang tagpadala nung muning sang 4th District, Province of Iloilo. And may God bless us all. Oh, grabe ang bida ni nung muning when it comes to binayle. Sa una, siguro mga 1970s, mga early 80s, sa una, ano? Every before fiesta, may mga canvassing na, tapos may mga binayle, tapos amo ginaiya, ang mga gina-look forward sa mga soltero kag sa mga dalaga, even sa mga kabataan, kag sa mga tigulang man. Ang wala nagabayle, gakanto gyapon sa baylihan, kay malantaw lang na sa mga nagabalayli. Te, hamakin mo yan sa unagid mo, no? Excited to yung mga tao. Basta may makabati sila sang sound nga nagatinukar. Uy, may bayle, sa di na yun. Nan, kung mabalaan na gani, kung di na yun ang binayle, baw, pagkagabi, atugin na to sila. Ang iba na, mga kabataan pa na, ang iba, mga nagadinalaga, mga nagasinultiro, ting hindi pa allowed na musulod sa baylihan, hanggang guwa ka lang. Kaya ang pwede lang to yang mga soltero, kag mga dalaga, kag ang mga pwede gid nga makabayle. Sa una gid mo, no, siguro mga 70s, 80s, no? Tiway pa tayo mga gadgets, wala pa tayo mga cellphones, wala pa tayo mga malls, wala pa tayo iba ng mga kalingawan ang mga tao, kundi nga kung may matabo nga may nagapabayle, as in, daw amo ginaiya, no, ang event of the night, even ang mga kaiping nga mga barangay. Bisan iba nga layo pa tayo ilang ginalinan niya, basta makapati nga may naga-music na, tutulon, kundiin ang binayle. Kasadya, no, kaya nag-enjoy gid ang mga soltero kag ang mga dalaga. So amo naglisang una ang baylihanay, tuod gid man, no. Sa subong hindi na binayle ang tawag, kundi nga disco na, and yes, you are right, lalaki, babae, bata tigulang, whoever. Pwede gid nyo makabayle, ang ibang ganyan nag-exclusive na grupo, yaga-circle na sila. Kasi sila na yan, nag-enjoy, nag-disco. So sa una, dapat nagagawad ka pa ticket. Tapos, ang style lisensya ka anay sa dalaga. Tapos kung may ara siya nga chaperon or may ara siya nga kauglingon nga escort, syempre out of respect, no? Dapat malisensya ka gid anay kung pwede. And then kung dito na kamo sa tunga, wow. Kaampay gid sa mga soltero ang sweet music. Kay tido sa ano bala makahakoks. Syempre mga dalaga, no, nagkakato sa baylihan, bagong paligo. Mahamot ang buhok. Pero pag tungang gabi na, kung makaamoy-amoy ka na nga, ngini siya, medyo may putok. So, pegadigad ka lang daanay. Either kung ikaw may putok, hindi, wala sa may masabay sa imo. Kung may na-identify ka ito nga may putok, hindi ka magkanto sa amo nga tower, sa amo nga babae. Ay, anyway, kasadya lang gid, no? And yes, gina-avoid, ginayasang una nga dapat wa isang mga nagaginamo. Kay, ano na yan? Ganing term naton sa buong sinano nga dojahe na iya, or di na iya manami nga ti na to turn off na iya nga ti temprano pa naguntat ng binayle kay ti may mga nagpanggamo. So hindi pwede. First, na ano gid, na perdi gid kung sino ang nag-organize, no? Kay ti mahal ba lang bayad sa sound system sadto, tapos ti wala iya nakapadugay ang pagsinautay. So mahal nang imo balayran, base kung wala mo pa natukos ang balayran mo da kay temprano pa nauntat na kay may mga ginamo. Tapos syempre ang mga dalaga kag soltero kalayo pa sa mga panghalinan nila. Syempre madismaya nga pag abuto ay tapos na. Kay may ilinaway gali. So muna, no, we know nga ang mga tanod super busy gina sila sa ilang mga obra, ginapangbantayan gid na, no, ang do medyo
hubog-hubog na kag ginapagwa na lang sa baylihan kay ti base amo pa na no ang magpasimuno sang mga gamo-gamo sa sulod ti kundi maunsa mi ang kuntani masadya nga okasyon sang ilang nga pagbinayle. So that was before. Ang today naman niya, puros na hot music, no? Puros na gidya disco, no? Buta ako may nag-sweet music pamansubong. Anyway, dalato yung isang una, no? Chamba. Chamba. Kung ang dalaga, nga imo ka pareha, okay lang gid, no? Sa medyo hugtanay nga sweet music. Kag may dolain ka patuyangan na eksperyensyahan, yung muning, ay maan. Anyway, thank you so much, Gid. Kasadya, sige maging share diri sa aton sa sining nga hapon. Keep on sending more stories mo ng muning. Sariwati, pasensya Gid ha. Supposedly Monday, pero Wednesday na naton. Nga nabasahan na imo istorya. But I'm sure, ara ka lang nagabantay. 31 minutes after 2 o'clock, magpadayon kita sa pagbasa sa mga istorya sa pagbalik na sa KLP, kaupod, si Tita Regine. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American Chess Grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tiyon sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, Diri sa kahapon lamang program, 39 minutes after 2 o'clock. Kag diri naman kita sa sulat ng senior citizen of 3rd District. Dearest Tita Regine. Peace be with you. This is senior citizen of 3rd District of Iloilo. Gusto ko lang i-share ang mga experiences I encountered during the time of COVID-19 pandemic. Madali na lang ang among 24th wedding anniversary sadto. Gani nga ni-remember ko naman, or madali na lang. Okay. Ang among wedding anniversary, 24th, gani nga na-remember ko naman ang paghiwat namon
sang selebrasyon sa June 28, 2020. That time, may duty si Neni, ang akon nga wife, 7 a.m. to 7 p.m. Kag may mga preparasyon ako para sa amon nga 20th wedding anniversary. Panyapon ang amon nga party para maka-join man siya sa amon nga celebration. Every year, nagahimos kita ko si Tita Reg for my Thanksgiving sa amon nga relationship nga i-guide gid kami ni Lord nga maging peaceful lang ang tanan namon nga pagginawi sa sulod sang balay. So wala ko ginapaabot, ginbalitaan ako sang amon bugto nga anak parte sang lockdown sa isa ka hospital nga ginaubrahan namon ni Neni. Our city mayor declared nga i-lockdown gid ang hospital due to 7 resident doctors who were positive of COVID-19. Ang tanan nga nag-duty for that day, kaya ang tanan nga yara sa sulod sang hospital, hindi na pwedeng makagwa. Hambal sa bata namon, Dad, hindi na ikaw maka-duty sa rumaan Pagkaaga, hingaga, o takon mag-withdraw sa banwa, kaakon nga sweldo. Kay base, hindi doon ako pagwaon sa balay. Mga tao sa palibot nagabantay. Kag nakita gid ako sang tubang balay namon nga may tiyangge. Hambal na, ding ka naghalin. Kuon ko, nag-withdraw kag dali man lang ako. Baw, do mga piho gid balasanda. Kag ang feeling nanda namon may mga kagaw dugid balahaw. Kadasig lang mag-spread out kag marites sa amon palibot. Gina-discriminate doon kami. Hindi doon kami makabakal sa tiyangge. Ginpang swab test kami dayon. Kag wala guwa-guwa sa balay for 22 days, Tita Reg. Ang ginaobra ko kada adlaw, 2 kami kabata ko, amo ang pag-Holy Rosary. 3 times a day gid Di kay maano man abi ako kay kaon, tulog, Facebook, kag pangadi Nga kabay mag-okay lang amon result. Si Neni ato sa hospital. Hindi man maano kay free lang gani ila kaon. Gipadalaan lang to sa iya bayo kag sige man ila duty. Ayawan kasagod ang hospital sa ila nga nagkala-lockdown Nagabot akong result sa swab, negative man, Tita Reg. Thankful gid ako. The Lord answered my prayers. Nangayo ako clearance sa sentro para makabalik na sa ako ni duty. Skeletal amon duty, sobra kabudlay gid ang sitwasyon. Everything naputos. May face mask, may face shield, kag amon mga staff nga naga-contact directly sa pasyente, super makaluluoy gid. Grabe ang putos sa ilalawas, bawperte gid kainit. Maayo lang amon gawa kay sa office kami. Maayo gid amon sitwasyon kay aircon amon office. Pero naka-experience gid ako, Tita Reg, siyang feeling na hindi ako makapanabor sa pagkaon. Kaya kung manglaba ako sa balay, hindi gid ako makapanimaho sang fabric conditioner. Pero hipos lang takon kaya kung magpa-swab ako, siguro ma-COVID positive gid ako. Wala takon manugid sa mga office mates ko nga mura ako nabatyagan. After 3 days, nagbalik man lang panabor ko, Tita Reg. Why man kinag-COVID sa amon office Para sa akon, atong mga experiences ko during those days, may mga advantages man, kag disadvantages gid. Pasalamat kani ako kay kung skeletal among duty, makapahuway ko sa balay. Budlay dan mag-travel pakadto sa city. Isa pa, hindi man masayang akon inadlaw, kay damo man ako talayon. So, 3 days a week ang akon nga duty. Last month, ginhatag na sa hospital ang amon nga HEA, HEA, or Health Emergency Allowance. So, everybody happy gid Imagine, medyo dako ugawa, may mabakal ka gid, especially kung may project ka. Advantage man ang pagdugay sang pandemic nga to, Tita Reg, kay para sa akon, ang hindi ko mabakal sang sweldo ko sa HEA nga nabakal ko gid. Para sa akon, ang COVID-19 nga ato,
ginapabatsyag lang sa mahal nga Dios para sa aton tanan. Kay man damo na gid ang aton mga sala nga nahimo. Sa ato nga time, imol ka man o manggaranon, pareho lang kita tanan nga nabudlayan. Pero kita nga mga people of God, dawaay gid nagabag-o. Diyan man gihapon ang aton kahisa, kadalok, paindis-indis ang pangabuhi, kag ang katamad naton magsimba, kag mag-alagad o magpasalamat man lang sa Dios. Hindi man tanan, pero mostly waay gid sang pagbago. Isog man gihapon, hindi ka balo magpaumod o magpakumbaba. Para sa akon, damo gid ako learnings about sadtong pandemic in 3 years time. Pasalamat gid ako Tita Reg nga wala gid ako ni Lord gin pabayaan. Why man ako magmasakit or even sa 3 times ko nga nagpa-swab test, negative man akong result. Kinakulbaan man ako pero sabi ko, Lord, thy will be done. Kay kung ma-admit ka that time, Tita Reg, ma-encounter mo gid ang tuman nga discouragement. Why ta man ginapangayo, ma-admit ka, why ka paryente nga mabantay sa imo. Tapos kung why ka swerte, kung mapatay ka, abo na lang ang maabot sa imo balay. Sa subong, medyo balik na kita sa normal, makahulag na gawa kita sa intsakto, back na sa normal nga gawi. We must be thankful to the Lord nga nakasurvive kita sa COVID-19 pandemic. So medyo malawig na ini Tita Red, just na lang anay diri madamong nga salamat sa pagbasa mo sa akong sulat. Here's my real name. Tago lang ako sa kay senior citizen of 3rd District of Iloilo. Senior citizen, so this is your story about COVID-19 na pandemic. Well, for sure, each one of us may ara gid nga istorya na tuhoy sa pandemic nga nag-agi nga ato. Alright? Gani, just like senior citizen, gamo dira ano ya, ang inyo nga naagya, nag-positive man kamo, ano natabo sa inyo? Paano ka mo nakasurvive? Ano ang mga eksperyensya nga hindi nyo gid makalipatan sa itong pandemic time? Pwede ma-share kaangay ni senior citizen? Anyway, thank you so much gid sa imo senior citizen. More stories to tell diri sa KLP. Salamat gid. 48 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang kahapon namang program. Kaupod si Tita Regine. Gamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imong nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imong study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imong nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imong nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imong nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Balik kita diri sa kahapon lamang program, mga kabombo, kag may ara kita sang update na tuloy sa baha dito sa May Makati. So may report si Bombo Roger Henchaneo sa Bombo News Center. Good afternoon, Bombo Roger. Kumusta na ang pagbaha dira? Ano, nag-subside o kung mas nagtaas na gid? At Tita Regine, padayon sa Gyapon ang sikyar sa mga nagkalilain disaster officers sa local government units diri sa may Metro Manila in even sa kabitugan ng National Capital Region sa sining pagbinaha sa subong yang adlaw kag tinulasdan si President Bongbong Marcos ang nagpatawag sa situational meeting upol sa mga katapos sa Department of Interior and Local Government kag kabahin sa Office of the Civil Defense kag National Disaster Risk Reduction and Management Office kag ginkonfirmar mismo sa presidente sa Pilipinas nga si DILG Secretary Benhur Abalos ang nagpahayag nga ginarekomendar nila ang pagpaidalom sa Metro Manila sa idalom sang state of calamity matapos nga ang kalabanan sini in fact bilog nga area sa Metro Manila na tanan nga mga local government units sa karon ang naghuhulag na ang mga mayors nila sa sining pag-sekyar sa tagsag ka mga areas bangod man nga nagabinaha. Ang baha hindi nangyaya nga pila ka inches no, kundi naglabot ni siya mga 1 inch below the knee level and even to the point nga iban ni Tita Regine which I myself naka-experience na sobra na gid sa tuhod anya tubig baha no diri sa area sa Metro Manila, especially diri sa May Makati area kundi kita sa karon anya nagka destino. Pamatian na to na balang ka dahil sa pagpahayag ni President Bongbong Marcos sa iya siniya niya pagkonfirmar that the DILG has recommended for the declarar no sa Metro Manila sa idalom sa state of calamity. Metro Manila will be put under a state of calamity. And this is because talaga hindi maganda ang flooding dito ang nangyari dito sa Metro Manila. Especially in the traditional low-lying areas like Navotas, like in Malabon, like in, these are all these places that mababa talaga sa dagat yan kahit lagi nababa. Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko. Kaya halos lahat ng bayan ay nakalubog sa tubig. So led by our DILG secretary, together with the Mayor Zamora, who is siyang namumuno ng Metro Manila Metro Manila Mayors, sila magko-convince sila mamaya. Kinakabahin sa konserbasyon ni President Bongbong Marcos mismo nga nagpanguna sa situational meeting upod sa mga local disaster group with the DILG and ang ilatag sa siniya ka mga opisyalis sa Tita Regine. Kaya tinagbando man na si DILG Secretary Benhur Abalos sa tanan niya mga mayors kamonitoron ang ila sinitag sa mga local government units. As of report time, Tita Regine, padayon sa gyapon ang pag-inulan diri sa parte sa Metro Manila. Kaya diri mismo sa Makati, no? Na din kita na-assign
anya pag-ulan diri baskog kag may pagmadlos na sa hangin. Rason man nga ti anya kalabanan diri sa mga pumuluyo, wala naman ginagawa kay basically tubig baha na gid, no. In fact, in one of the areas nga aton man nga na monitor no pod sa may Bombo News team sa may area sang Cubao, Tita Regine, may mga bus dito wala na gid nakaagi, nabutan na napot na sila sa tubig baha kay iban nga mga pasahero, no. Kung mapakita naton sa aton nga mga kabombo who are viewing right now sa aton nga Facebook Live dira sa Bombo Radio Iloilo, ang tubig baha, no, nagapadayon sa gihapon, no, ang bus sa may Cubao Araneta nagstall, no, nagstall kaya yung ibang mga pasahero ara na gid lamang sa may babaw sang bus para lang man makalikaw sila sa tubig baha sa aton sininga nga makabombo. Tita Regine, nagtumot ko yun nga bus sa may Cubao area, Cubao Araneta area, ang nag-stall sa dira na nagpabili, hindi sila kagwa, kaya mga pasahero kalabanan, ay iban sila nagsaka nila sa bubong ng bus para nga maka-ikaw sila sa lusong sa tubig baha, no? And at the same time, sa aton sila nga mga kabombo, iban nga mga areas karon, ang iban nga mga malls and even ang mga diocese, no? Mga simbahan naton karon nag-offer sa ila siniya nga mga area agod nga mangin evacuation center sa sining padayon nga pagbinaha diri, not only in Makati kundi sa bilog nga may Metro Manila nga sakop sang National Capital Region. Mama Roger, Tita Regine? may mga cancellation na sa work, klase? In fact, Tita Regine, kahapon alas 2 ng taklas hapon, sa nagkadto ako sa may isa government agency at 2 o'clock may ara na sa memorandum nga ginpapuli na sila as early as 2 o'clock sa hapon kahapon. And in fact, in-reiterate man subong sa Office of the President through the Executive Secretary nga wala sa trabaho subong sa Metro Manila. May option naman nga private companies nga tawag sila, mag-open sila or mag-continue sa work nila. Apan niya sang naglibot kagina ang news team, even ang mga private nga mga bangko, iban sila ang sarado, no, sa aton nga mga kabombo. Pero aton siniya nga Queen City Development Bank diri sa may Makati bukas para sa aton siniya nga mga kabombo hol listening now in Metro Manila and Makati area, bukas sila sa pagserbisyo sa aton siniya nga mga kabombo, Tita Regine. And isa pa gid ka bagay, no, nga gusto ko lang ipalabot sa atong siniya mga kabombo nga nag-monitor dira sa may Iloilo sa Western Visayas nga santo sa datos sa Civil Aviation Authority of the Philippines kon sang kaap. As of 12:30 subong nga hapon, may 80 na ka mga flights nga na-cancel. Kalabanan sini mga local flights kada include diri ang area sang Iloilo, area sang Bacolod, Naga, Legazpi, ang kanselado. Going to Metro Manila, and there is one international flight na gin-cancel man na hindi gini Tita Regine, sorry, stand corrected. May isa ka international flight na gin-divert, no? Halin sa may Vietnam, pakadto sa may Clark, instead na diri sa may Ninoy Aquino International Airport. Ang Ninoy Aquino International Airport, Terminal 4, as of the latest, as of this report time, may information na ginhatag sa aton, na temporarily, ginpa-close na ang operation will be transferred sa Terminal 3, Tita Regine. Okay. So kung may dugang ka pa nga pamangkot, Tita Regine, tingwaan ta, no, nga dugang ka na aton tiniyang information sa aton yung mga kabombo. Unless, Tita Regine? Oo. Kaya nakita natin kay Ina, may mga ara pa nga mga tao nga nagalusong sila sa tubig, kag daw it seems like makatupas sa ilang mga trabaho. Ang ibang posible kay Gina, Tita Regine, along the way, no? Kaya ako mismo naglusong ako tubig baha kaso sa may office naton para lang man nga check nato yung operation. Nonetheless, iban sini nagapangita sa pagkaon, but I understand ibang kalabanan nga mga food centers sarado, kaya even ang iban nga mga mall nga mga talagko sarado, Tita Regine, bangod man nga tubig baha nag-subside sang mga alauna sa hapon. Pero sa tulo na naman ng ulan, may pagbulbaskog sa hangin, balik na naman ang pagsaka sa level sa tubig. In fact, ang pinakakilala diri nga Marikina River, no? Naglabot na sa 19 meters. Ila siniya nga kataason.
sa pag Tita Regine, nagdeklara na under sa I understand Tita Regine, naglabot na sa 1.9 meters na isa corrected. Kaya iya siniya nga kataason, kaya painalom na sa alert level 3. Buti nga ang mga ara sa low-lying area, i-force evacuation na intact, no? Sa aton yung pagbunitor diri sa Bombo Radio News Center, ay ara na sa mga kabumbo naton, naging force evacuate na tungod, naging paidalom na sa alert number 3 or third alarm, ang Marikina River. Tita Regine. Alright. So, Ang regarding dito sa ginhambal mo nga may mga cancellation of flights na and included ang Iloilo and Bacolod. So we will just have to wait, no? Kung saan o ina-lift ang ina nga cancellation. Exactly, Tita Regine, kay mismo ang Civil Aviation Authority of the Philippines kay ang Ninoy Aquino International Airport hatag sa ila advisory nga ti antes magkadto sa airport i-check anay ang ila sinitag sa di ka mga area or airline para niya ma-check kung ano status ng ila siniya niya manya flight sa karon niya manya tinion. Although matisuno sa may aton sa niya Bombo Weather Bureau man in coordination sa Pag-asa DOST na bagyo nga ini siya would exit the Philippines by tomorrow apan niya magpabilin ini siya sa niya dako nga kalitan pinaagi sa sining nga pagabubo sa niya mabaskog niya ulan sa area sa Metro Manila. Alas 3 ginasang kagahon ara sa red alert, no? Or red rainfall alert ang Metro Manila kag NCR. So amo ni sa pinakataas nga level sa alarm sa sining nga pagbubo sang ulan sa aton sining nga mga kabombo. So practically if you ask anong sitwasyon sa buong sa Metro Manila, lubog sa tubig, baha. All right. That's why be safe, kamudira ha, sa Bombo News Center. Thank you very much, Bombo Roger. Sigapon, Tita Regine, Director dari sa may Bombo News Center para sa Bombo Radio Iloilo, ini si Bombo Roger Henseneo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, kag sa the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat, Bombo Roger Henseneo. Mga kabombo, nabalitaan ninyo or nabatian ninyo ang latest updates ng baha dito sa Metro Manila. And I hope sa may mga ara nga scheduled flights, mga halindiri sa Iloilo and also halindito sa Bacolod, nabatian ninyo, no? Canceled ang mga flights. Subong, kaghulat-hulat lang kita kung saan uwi na i-lift ang mga cancellation sang mga flights. Oras naton, it is now 3 minutes after 3 o'clock. We're done with our 2 letters sa inyong hapon. Sa inyong mga istorya din mga kabombo, pwede lang nga ma-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sa gihapon, nagabatong kita sa mga ginasulat ninyo nga mga kasaysayan. Ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sakay Tina sang Negros. Palihog na lang ha. You will be interviewed this coming Saturday. Kag I hope you can be here sa station before 2 o'clock sa hapon. Palihog pa Xerox ang imong ID. Dala ka sang imong gin-Xerox nga ID 2 copies. Alright. Magasunod na ang mga paborito ninyo ng mga dramas, especially si Tuyang Ermitanya, pagasundan ni Provincial Jail, kag sang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad. Si Tita Regine, magabalik kayo kita tomorrow. See you again tomorrow. Good afternoon.